Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, mari kita dengarkan dakwah daripada Teungku Abdul Wahid. Jangan lupa like, komen, dan di-subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum. Nyan Walid tanyoe. Ilikot nyang meuprek-prek lom, Pak Geuchik. Hai meunurot amal. Cit, Pak Geuchik pih saingan ngon Teungku Imum dua geuh. Ya kan? Ikot nyan meu-eu, meu-eu, keu tanyoe that. Tajam Pak Camat tu. Tanyong Pak Camat kiban, peue kiban Pak Camat, ben tanyong lé. Uroe tu um dah Pak Camat. Keu Pak Camat nyan, keu masa itu nyan, ureueng jih, lôn na moto-moto dinas leupie jih, nyoe ka that-that gaya awak kah tu um jih. Mah na dinas uroe nyoe Pak Camat, bèk ka tanyong kutumbok, ngalak keupia kan tu. Peue dinas lôn lam Padang Mahsyar. Na nyang jak ba surat Pak Camat, entekée, na entekée lé. Meunan lah paleng kureueng, kan? Di itu di akhirat. Nyan meunan udeb tanyoe ni, maka dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat kepada geutanyoe. Nyang pertama, nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan, geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, nikmat rezeki, dan bermacam-macam nikmat nyang laén. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, khususan kepada Rais Am, pimpinan dayah geutanyoe nyoe, Walid, beserta keluarga dan para dewan-dewan gurunya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Nyang eu bahasa lawét nyoe, meunyoe jameun ban takheun aneuk miet beuet. Watée kheun aneuk miet beuet nyan ka roh mandum. Ha, asai kon gurée mandum aneuk miet beuet. Atau bahasa ureuëng beuet, talib talibah, atau tulab tulabah. Karena lawét nyoe kana sikula lam dayah, maka tapakai bahasa baru, santriwan dan santriwatinya. Jadi santriwan, aneuk-aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meunyoe hana ijak lé, taboh nan alumni. Santriwati ureuëng inong nyang mantong beuet bak dayah. Nyang hana jak beuet lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée yang lain sebagai pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Presiden Gampông nyoe, Bapak Geuchik, beserta perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat unsur Muspika, Bapak Camat geutanyoe, Kapolsek, Danramil, dan kepada seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda beserta para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Mukim. Yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah, Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, nyang agam nyang inong, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Dan yang terakhir, kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe ulôn tuan ibarat ureuëng ba sira u laôt. Nyoe lagée ureuëng ba sira u laôt. Satu. Idin apa ya? Jadi malam nyoe lagée ureuëng ba sira u laôt, laôt cit ka masen, teuma taba sira lom, geukai khém laôt-laôt. Nyoe dak kilik bola, kilik bola ikeue Cristiano Ronaldo. Ha, takot meupulop lam gon droe. Satu. Ka? Satu. Ha. Artinya, malam nyoe dakwah lam dayah. Ya, lam dayah tadakwah keu jukuk gurée. Atau takot roh meukheun hadis Nabi malam nyoe, "Al-kalamu huwal lafzul murakabu mufidu bil wad'i." Ya, roh atala matan Jarumiyah roh meukheun. Roh meukheun keu hadis nyoe, nyoe dak teukeudi salah-salah nyoe karena bak grogi. Hana payah. Hana payah. Hana peue lé. Inong teuh. Jadi, malam nyoe, alhamdulillah, bunoe na geusampaikan lé ureuëng meulagu, pih na geukheun lagu teuntang narkoba. Alheuh nyan mungkin dak Bapak Danramil ini tu geusampaikan cit teuntang nyan, uroe nyoe Aceh teumasok dalam darurat narkoba. Bék lé na muphom narkoba nyan. Ilôn tuan pih hana muphom cit, sabab hantom tapeugah sagai. Tapi nyang jelas narkoba nyan teutaboh makna narkoba narik kolor bapak. Jadi narkoba nyan ureuëng thot ileue yah. Ha, awak seumalée ureuëng chik, teuka idrop engka malée ureuëng chik teuh. Ha, jadi uroe nyoe cara satu-satunya meunyoe lôn tuan kalon, hana cara laén untuk tapeuseulamat ureuëng bak narkoba. Han tu'oh peugah. Meusti tapeugah anggota Kapolsek, ureuëng Kapolsek idrop ureuëng narkoba, nyang piep narkoba, nyang ba narkoba, nyang piep ganja macam tu. Meusti idrop tanyoe, awaknyan pih na cit nyang model lagée nyan. Hai na cit nyang tapeuleumah, takalon bak TV, anggota Kapolsek terlibat narkoba, meusti polisi na cit kan lam anggota nyan. Jadi untuk menyelamatkan nyan susah. Uroe nyoe idrop ipasoe lam peunjara. Ternyata watée iteumé lam peunjara pih nyan buet ih. Na keujadian, malah le that iteumé nyang lam peunjara. Na pernah keujadian ipeuleumah peunjara Medan. Watée ibongkar peunjara, rupanya lam peunjara dum ata nyan. Ci neubayang, ureuëng nyang di luwa isak lam peunjara gara-gara piep nyan. Ureuëng lam peunjara ipiep nyan, ho tasak meukon lam kubu baru cocok. Jadi cara uroe nyoe untuk menyelamatkan lôn kalon hana tuho pike lé sang-sang. Takheun bak sikula uroe nyoe lakée meuáh basa, na bak rumoh sikula pih ka keunong. Na aneuk miet tingkat SMP ka mulai keunong, bak rumoh sikula keunong. Alhamdulillah, ubé nyang ka tameulakée bak Allah ukeue bék. Nyang ka takalon-kalon uroe nyoe nyang na seulamat ureuëng cit bak dayah. Nyang peurtama, dayah nyoe cit menyelamatkan manusia untuk di akhirat. I donya nyang keu meunan cara. Maka uroe nyoe cara ngak seulamat aneuk geutanyoe bék iteumeung narkoba u dayah tajok. Ci neukalon dubna seulamat ureuëng uroe nyoe peungaroh nyang paleng rayeuk ipiep sabu-sabu kareuna rukok lé phon. Kareuna ipiep rukok. Tapi gara-gara tajok bak dayah, Maka ci neujak bak dayah-dayah rayeuk-rayeuk hana piep rukok. Ban tajak meutuléh ju bak dayah no smoking, no smoking ngon basa Inggréh, dilarang meurokok bak dayah. Keucuali barô jeuet imeurukok watée ka glah 7. Glah 7 ka tamat mahli buet nyan piep rukok. Meunyoe jih ka tamat mahli, masya Allah. Insya Allah ka teupeulara jih. Ka ituri haleue hareuem ka mantap. Ci neukalon bak dayah tanyoe nyoe malam nyoe, Waled sendiri ka hék lôn peurati hana geupiep rukok. Duek Waled hana geupiep rukok, ma aneuk miet ijeuet meurukok, lam mon geuseumpom. Ya kan? Maka seulamat. Gara-gara ituri rukok, ituri ganja, ituri ganja, ituri sabu-sabu. Maka jalan untuk seulamat jok bak dayah. Luar biasa uroe nyoe dayah. Sebenarnya tanyoe kureueng perhatian. Keberhasilan dayah uroe nyoe pemerintah sendiri harus diakui hebat that dayah. Pakon hebat dayah, kecuali memang tidak mau mengakui. Han tatem akui uroe nyoe, tapi yang pasti bahwa kelebihan dayah luar biasa. Pakon? Satu contoh kelebihan malam nyoe bak dayah Waled. Na rumoh sikula lam dayah, ya kan? Artinya rumoh sikula ék tatarek keunoe u dayah. Nyoe nyang luar biasa. Rumoh sikula nyoe barô tingkat puta Waled, SMP. Ka SMA Waled golom. SMP, SMP, insya Allah ukeue akan tabangon di inoe bak teumpat nyoe akan geubangon lé Waled SMA. Bila peureulée kuliah, meunyoe sempat ka tamat kuliah. Meunyoe geupeugah lé Pak Daramil bunoe 6 thon, meusi 6 thon tinggai bak dayah, paleng kureueng mahli tamat ibeuet. Meunyoe kitab ka tamat mahli. Meunyoe tamat mahli ka seulamat ureuëng, insya Allah seulamat. Nyan, neukalon. Bila peureulée ukeue tapeugét SMA inoe, bila peureulée ukeue beuna kuliah lagée Samalanga. Maka luar biasa, uroe nyoe rumoh sikula ka ék tahu keunoe lam dayah. Ukeue, bila peureulée nyoe luar biasa inoe di Pirak Timu nyoe akan tapeugét lam dayah nyoe, lam dayah nyoe akan tapeugét keu rumoh sikula bila peureulée. Kantô camat ilikot tapeugét. Kantô camat ilikot, Kapolsek ikeue, masya Allah. Ya. Ilong setuju that-that peugét nyan ku lam dayah, lam dayah. Bila peureulée kantô bupati lam dayah tapeugét. Meusi hana paih bupati, taikat ramé-ramé lam kulah tati. Jadi ureuëng ka terdidik. Ya, teukeudi jeuet keu anggota, anggota camat, meusi awak kantô camat, awak dayah mandum, awak anggota dayah ka paih mandum, insya Allah gét nanggroe keuh. Meusi teukeudi na Kapolsek lam dayah, aura Kapolsek mandum sanggup baca doa, sanggup beuet mahli, masya Allah, gét donya. Bila peureulée bupati-bupati tapeugét lam dayah, nya meunan. Ilong lagée nyan setuju engko. Masya Allah, nyang keujeuet maka tapeugét nyoe. Keulebihan tanyoe bak dayah. Nyoe meunyoe kana keupeue bahasa jameun that, nyoe bahasa ureuëng Pirak Timu jameun, ureuëng tuha awai. Hai aneuëk, geutanyong bak aneuëk miet, keupeue tajak sikula aneuëk? Keupeue tajak beuet? Ternyata jawabannya simple. Tajak sikula bék ipeungeut lé gob. Nya kan? Tajak sikula bék ipeungeut lé gob. Keupeue tajak beuet? Bék tapeungeut gob. Jadi meunyoe na sikula na beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, gob pih han tapeungeut lé geutanyoe. Pakon na sikula? Pakon uroe nyoe geutanyoe sabe-sabe ipeungeut lé gob? Karena ureuëng nyang peungeut nyan na sikula hana beuet. Na sikula hana beuet. Ureuëng meunyoe na sikula hana beuet, ci neueu beuh, ci neukalon. Bék ôk sagai cara teumeungeut. Meusi ikirém péng 50 juta. Ikirém péng u gampông 50 juta. Na ureuëng nyang mat péng nyan hana beuet, cara ceumeucue keu rak keue rak likot sagai cau cu. Kiban cara cue teungku pinah nol saboh. 50 juta tapinah nol saboh padum tinggai? 5 juta, cukôp 45 juta na meuho péng. Nyang keu nol saboh sagai tapinah. Meunyoe jeumot teuh tapinah dua boh nol, 500 ribée tinggai péng. Tuan, meunyoe tinggai péng 500 ribée, tinggai pinah limong sagai keu sapeue tan nol tinggai ujong. Ya. Maka beuna sikula, beuna beuet. Nyoe keuh tujuan Walid, nyoe program Walid, walaupun hana geupeugah bak lôn, tapi nyoe program Walid. Geupeugah rumoh sikula di dalam dayah supaya geutanyoe bék ipeungeut lé gob dan geutanyoe bék jeuet keu ureuëng peungeut gob. Meunyoe baroekon geutanyoe nyoe tapeugét dayah mantong, seubab pakon? Tapeugét dayah hana sikula, geutanyoe ipeungeut lé gob, tanyoe hana tapeungeut gob. Dari segi agama, tanyoe ipeungeut lé gob nyang dosa gob, gob dosa. Seubab ipeungeut tanyoe, tanyoe pahala, nyan gét. Tapi uroe nyoe bék lé meunan. Tanyoe bék tapeungeut gob dan gob bék ipeungeut tanyoe. Geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe seb ipeungeut lé gob. Maka cit neukalon ipeungeut geutanyoe. Péng Aceh uroe nyoe, nyoe lakée meuáh rot tapeugah ikeue Muspika. Nyoe kutakot meuramah kèe-kèe droe. Ka jameun ka tadeungoe Aceh kaya, Aceh kaya, kôb kaya Aceh, masya Allah, ya kan? Aneuk-aneuk geutanyoe teuwoe sikula, iduek ateueh pipa, nangko ateueh pipa gas sinan, iduek ateueh pipa, ikheun lagu kan. Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, pokok jih nanggroe peunulang Iskandar, nanggroe lôn kaya. Kaya, watée kaya nyan jih iduek ateueh pipa, ateueh pipa gas. Sang-sang gas nyan keulang rumoh jih ilée, padahai ho laén ijak. Hai, teunyata ureuëng tanyoe hana gas dum. Nyang gura gas yub punggong tanyoe tato geunteuk sagai teubiet. I rumoh ma habéh gas. Teungoh geumagun, ka lheueh maté kompor, habéh gas geumagun. Teuguwoe yah putah hana teupegun, habéh gas geumagun roh nyoe, geupike lé yah, ya buet habéh gas, peunoh meja rupanya sapeue tanam. Minyeuk tanyoe na, dumpeue na, nyang keu itanyoe ipeungeut lé gob. Ha, nyang jeumot-jeumot seumeungeut baroekon, ék watée ipeungeut geutanyoe, masya Allah, watée janji geutanyoe, masya Allah. Watée jak siap, watée kampanye, baik, jalan ini akan tak aspal. Teubiet jaroe, meunyoe keunong tanyoe meuhalin u likot. Nyoe ukeue meuh tapeugét, meuh ipeugah jalan meuh, rupanya ipreh tanoh mirah, ilée ié meuh. Teuta-eu anco jalan. Ya kan? Rupanya watée jok péng idéh ipeugah lé pemerintah, "Ini duit kau bikin jalan-jalan." Ya main-main keudroe. Hai, jalan-jalan. Jalan-jalan ka ya main-main. Tu hana tamah JJS, jalan-jalan sore. Ipeungeut lé gob, nyang keu uroe nyoe, nyoe nyang peunteng, ka geutanyoe bék lé, bék tapeungeut gob, gob bék ipeungeut lé tanyoe kiban cara. Maka jalan satu-satunya agama, maka jok aneuk miet bak dayah. Han maju geutanyoe meunyo hana jok bak dayah. Insya Allah Walid bunoe geupeugah, sampai péng thon hana geucok, Walid ureuëng kaya geupeugah. Kaya, rupanya beutôi. Beutôi, jok beubiet-biet. Tanyoe bék tanggong-tanggong beubiet-biet, ci jak beuet beubiet-biet. Lôn tuan, lôn tuan pribadi nyoe ka cerita, karena Walid ka cerita, ilôn pih kucerita cit. Ilôn manyak lôn kheun Teungku tinggai ngon mak lôn. Ayah lôn manyak kheun ka hana ayah, tinggai ngon mak lam gubok, lam gubok deurita tinggai. Rumoh meukama tan, sajan mak, dudoe meulinggai mak lôn. Tinggai bak dayah, bahasa geujak jok bak dayah, meunyoe bahasa tanyoe, lôn tuan tinggai bak dayah, adak bahasa lagée ureuëng boh mie na. Geucok mie geupasoe lam umpang, geutiek binéh jalan hom inan, deuk-deuk droe keunan. Ilôn tuan lagée nyan, tinggai sajan abi jameun. Sajan abi. Sampai pernah watée lôn jak dakwah phon Teungku, meunan phon lôn jak dakwah, bajée hana, hana bajée. Nan tusoe po bajée lôn sôk phon, bajée abi lôn lakée. Bajée pimpinan dayah. Hana lôn keujadian ureuëng lagée nyan. Ilôn lôn peugah bak abi, "Abi neubi bajée siat kujak dakwah." Geukheun lé abi watée nyan, "Meunyoe ka neujak dakwah, bék sampai hana brok meusaboh bajée jai," kheun abi. "Bék sampai hana brok meusaboh bajée jas." Ha, gét abi, sampai hana lôn sôk-sôk bajée jas, sabab hana brok-brok. Nyoe ka meuninggai abi-abi baru ka keuna bajée dub nyoe, maka peundakwah nyang paleng meureuh lôn tuan. I gob laén ka keunong bajée jas dua lapéh ni tu. Lôn tuan sampai na ureuëng seudeukah bajée jas keu lôn. Ya lôn, lôn cok lôn jok keu abi, brok buet nyan berarti kan buet lôn. Hana teubayang lôn jameun karena lôn sidroe tinggai. Maka lôn na lagée nan Abdul Wahid. Wahid satu, seorang diri. Sidroe seubatang kara. Tinggai bak dayah. Hana teubayang lôn, lôn teumeung ék moto mewah. Sang-sang meumoto meu payah lôn teumeung ék. Tapi alhamdulillah, karena tinggai bak dayah, beuteumeung duek moto mewah neubi lé Allah. Na moto ipat dalam poh Walid kala, nyang CRV nyan. Ya. Rumoh lôn teuma peugét raya rumoh. Cit nyang bak Walid. Rumoh lôn, insya Allah lôn ureuëng kaya di gampông. Ci neueu keunoe, na hi ureuëng kaya. Ai nyoe ka meuhi tikabo kamoe kan? Meuhi kan? Walid geupeugah droe lôn kaya keu Walid. Ikei peue kukureueng man. Di nyoe sama-sama teukabo kamoe. Kon teukabo nyoe seubeuna jih. Nyoe keu syukur kepada Allah. Artinya Allah ka geubri, bék tapeugah. Jadi watée ka geubri kaya lé Allah, bék peugah gasien-gasien droe. Nyan meunan. Tapeugah lagée na laju. Bék watée ka kaya geubri lé Allah, bah ijak pemerintah jak tipék PKH. Jeuet cit nyoe bak preh bantuan, bék lé na lé akai. Akai nyan ka jeuet boh. Meunyoe kaya peugah kaya, tipék bak laén ngon PKH. Meunyoe hana ituho tipék bak meulasah yue tipék. Nyang tanyoe peugah Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Jok aneuk. Ya meunan. Insya Allah. Tajok aneuk bak pendidikan. Beuna, beuna, maka beuna sikula geutanyoe, beuna beuet. Mai lôn tuan meuhi rugoe bacut jameun kon rugoe engko. Ya, tapi lôn watée lôn pike dari saboh segi laba hana sikula lôn jameun. Sebab ureuëng chik awai meuninggai. Bandua hana sikula lôn. Jadi watée hana sikula lôn, uroe nyoe itanyong lé ureuëng, "Teungku, droeneuh tamat peue jameun?" Na kuliah teungku hana, SMA hana, SMP hana lôn tuan. Ya, teuma laba lôn pike, laba. Pakon laba? Aneuk murid lôn nyang beuet bak lôn jameun ka jeuet keu geuchik dum. Aneuk murid lôn. Na padum boh gampông daerah lôn ku nyang murid-murid lôn jeuet keu geuchik. Jadi teuingat lôn dub awaknyan nyang lôn peubeuet jeuet keu geuchik, meunyoe lôn kujak sikula, keu camat ipakèk lôn. Ma meunyoe lôn jeuet keu camat Pajang, meusti lôn paleng kureueng jeuet keu guru, meusti lôn na kujak sikula jeuet keu guru sikula Pajang kuat peurunoe ureuëng. Ka keu tiep uroe lôn, meusti lôn jeuet keu guru SD, kon tiep uroe lôn ini ibu budi, ini bapak budi, kon budi nyan sabe-sabe pih tapeurunoe. Tapi gara-gara tajak beuet ka tateumeung peurunoe nek Nabi Muhammad keu ureuëng, bapak Nabi Muhammad, ya, ka tateumeung. Maka luar biasa dak nan, gara-gara hana sikula, meunyoe na sikula ka keu tugaih lôn, ka keu ini Iwan, ini Wati, nyan sabe tiep uroe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe geutanyoe ka na lam dayah, mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureuëng dayah mandum. Amin. Amin. Pakon teungku? Bak saboh watée lôn tuan jak u Medan jameun, na lôn jak u Medan sigoe masa almarhum Abu Kumala. Bak rumoh Abu Kumala lôn jak. Watée trok bak rumoh Abu Kumala, sampai neupeugah lé Abu Kumala, nyoe teuingat that-that lôn haba Abu jameun. Neupeugah lé Abu Kumala, "Jangankan ureuëng," kheun Abu, "jangankan ureuëng, manok," kheun Abu, "itoh ék, manok nyang na lam dayah itoh ék ngon manok i luwa dayah. Nyan ék saban, kualitet laén," kheun Abu. Nyan hana tuoh boh makna, kiban cara taboh makna. Geukheun lé Abu, ék manok nyang na lam dayah ngon di luwa dayah saban, tapi kualitet laén, apalagi manusia. Maka laba that ureuëng Pirak Timu nyoe na dayah. Dan lôn kalon daerah nyoe cukôp le dayah. Laba geutanyoe na dayah. Pakon? Na ureuëng beuet lam gampông. Aci teungku buka kitab Matla'il Badrin. Nah, ilôn hantom manyang lôn peugah bak kitab. Sebab hana tabeuet pun tapeugah manyang dak. Nyang biasa tabeuet-beuet i gampông. Ci neukalon lam kitab Matla'il Badrin masalah keulebihan ureuëng jak beuet. "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Iza marra muta'allim, apabila lewat ureuëng beuet. Ureuëng beuet muta'allim, kon ureuëng seumeubeuet, ureuëng beuet. Ijak aneuk beuet ala qaryah, lam saboh gampông lewat mantong ijak keudroe. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeub lé Allah 40 uroe. 40 uroe geupinah azeub mim maqabiri tilkal qaryah. Daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Ya. Teulewat ureuëng beuet bak jalan lewat, ureuëng lam kubu pré azeub 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah. Gara-gara lewat ureuëng beuet ka pré azeub ureuëng lam kubu, apalagi lam gampông geutanyoe na dayah, cit ka pré total ureuëng lam kubu. Han kupatéh teungku, han neupatéh neutré maté lé, neueu nyoe. Nyan, nyan ureuëng beuet, apalagi na ureuëng seumeubeuet. Nyan keuh jeuet ureuëng malém-malém, ureuëng saleh-saleh. Nyan nyang paih ureuëng nyan kon masa udeb, teungku meuninggai, meunyoe meuninggai, teungku nyang paih manyét tabloe. Manyét ureuëng malém tabloe. Meusti tanyoe lagée uroe nyan pat Abu Matangkeh, ya. Abu Matangkeh. Nyan meunyoe jeuet bloe manyét, nyang paih cit tabloe manyét, tabloe manyét tapuwoe u gampông tanyoe. Ta-eu teuk bak kubu-kubu nyang na kubu le-le kubu, taseumiyueb inan. Keupeue pré azeub gob bena ko. Ubena ureuëng lam kubu nyan teutrok malaikat, "Man rabbuka?" Tatunyok ju sampéng, "Eh, Abu Meutangkai, Abu Meutangkai." Na reuncana tanyong keu malaikat, "Oh, meu'en tunyok keunan." Geuteu'oh lé ureuëng pané mungken lagée nyan, ku ci neueu beuh tamsilan. Donya nyoe kan tamsilan akhirat. Peue nyang keujadian hinoe donya, Teungku, itu sebuah gambaran untuk akhirat. Hana patéh droeneuh. Ureuëng di akhirat singoh lam padang mahsyar, kiban peurjalanan ureuëng lam padang mahsyar. Na tu'oh ureuëng peurjalanan lam padang mahsyar. Ci neubayang keu seuréng geuceurita lé teungku-teungku kan. Ureuëng lam padang mahsyar nyoe na nyang lewat meunoe, siu, lewat bak titi siratal mustaqim, siu, cepat kilat, ya kan? Na ureuëng siap meulét bacut, na ureuëng meulét, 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 sampai na ureuëng nyang ngop ngon ie reuôh, ya kan? Ah, ci neueu teuk donya nyoe lagée nyan. Tu gambaran akhirat. Neucok kurusi saboh, neucok bangku saboh, watée beungoh neujak u Lhok Sukon. Atawa meunyoe hana neuba kurusi, na kurusi gob bak keudè, neulakée saboh di Lhok Sukon, ban beungoh neupeuduek kurusi bak binéh jalan, atawa neuduek ju bak binéh jalan, aci neupeurati teuh ureuëng bak jalan nyan. Itulah gambaran akhirat. Na ureuëng teungku ci lewat, ci neukalon soe nyang teuga that lewat nyan. Rupanya nyang lewat teuga that nyan Pajero Sport. Ci sigoe ci lewat, wuh, that teuga iplueng moto nyan, 140 iplueng. Tapi di likot nyan ci meuhi lambat bacut Fortuner. Ii, Innova. Ci meuhapit-hapit Avanza. Ci meulét that-that moto Mebata. Keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, rupanya awak bak-bak rambong. Eh, likot nyan RBT. Ceuak, ceuik, ceuak, ceuik, awak sampoe broh teulat trok. Ngai tangen. Na ureuëng jak ngon tapak, na ureuëng nyang meu-eu-meu-eu lakée seudeukah. Itulah gambaran akhirat. Singoh akhirat lagée nyan. Ci lewat plé sigoe plé soe Abuya Muda Wali. Ci likot nyan Abu Lamno. Ci Abon Samalanga. Cu Tumin Blang Beuladi. Hi sampéng, Abu Paloh Gadeng. Ui, Abu Paya Basi likot, u, dada. Cru, ikoh nyan Abu Panten. Ni, Abu Matangke. Ci Abon Buni. Ni, likot nyan Walid tanyoe. I likot nyan meuprek-prek lom, Pak Geuchik. Hai meunurot amal. Ci Pak Geuchik pih saingan ngon Teungku Imum dua keu. Ya kan? Ikot nyan meu-eu-meu-eu, meu-eu-meu-eu, keu tanyoe that. Sajan Pak Camat tu. Nyang Pak Camat kiban, peue kiban Pak Camat, ben nyang lé. Uroe tu um dah Pak Camat. Keu Pak Camat nyang keu masa itu nyang ureueng jih, lôn na moto-moto dinas leupie jih, nyoe ka that-that gaya awak kah tu um jih. Mah na dinas ureueng nyoe Pak Camat bèk ka nyang kutumbok, ngalak keupia kan tu. Peue dinas lôn lam padang mahsyar. Na nyang jak ba surat Pak Camat, entekén, hana entekén lé. Meunan lah paleng kureueng kan, di tu di akhirat. Nyan meunan udeb tanyoe ni, maka dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia tempat bercocok tanam untuk negeri akhir. Maka leubeh ya kelebihan tanyoe, tanyoe na dayah lam gampông. Ya, maka beuna dayah lam gampông. Ya, meunan. Alheuh nyan tanyoe kelebihan meunoe ku. Nyoe kelebihan, kelebihan ureueng malem, meusti tapeugah, enteuk tapeugah keu ceurita lahé Nabi beu. Kelebihan ureueng malem. Tanyoe ureueng malem, sidroe ureueng meusti malem, saleh that-that. Maka tanyoe meusti na aneuk dara teuh, na aneuk dara sunat peutaba keu ureueng malem. Nan deungoe? Nan deungoe? Meusti na aneuk dara neuh nyang tari-tari sunat peutaba keu ureueng malem. Neu-eu nyang ka beuet-beuet bak dayah hana meulimong thon ka geubeuet, neupeugah bak teungku nyan, "Teungku, neumeukawen keudeh ngon aneuk lôn." Hai jeulamé hana payah neuba teungku. Geuteu'oi teungku nyang uma, payah lôn hana reuncana, hana payah reuncana-reuncana, neumeukawen ju. Bila peureulée takheun lom, "Hai teungku, meunyoe neutem meukawen ngon aneuk lôn, Honda Jazz lôn jok keu droeneuh, bajée jah lôn sôk ilôn." Sunat peutaba, han patéh cit nyang bak walid nyoe talôn peugah. Tajok aneuk teuh bak ureueng saleh. Itanyoe kan meunyoe agen sabu-sabu ka lheueh lakée ka tacok. Ban ta-eu moto ubit raya, iba syuab, iba moto ubit raya. Oh, maka tatueng laju lé meukawen ngon tanyoe ka trok moto polisi likot geutaglé ku. Moto icok ka boh jaroe inan bak bintéh moto meunoe mika. Ka meuramah itu. Ya, meunan. Bèk meunan. Ya. Jadi keulebihan ureuëng malém sineuk, sidroe ureuëng geupeugah lam kitab, jeuet tanyong di bak ureuëng malém laén. Sidroe ureuëng meunyoe ka malém, meusti ka saleh, tanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe oleh Allah. Desya meusti tanyoe malém, tanyoe saleh, geupeuamphon desya geutanyoe. Karena keusalehan geutanyoe rupanya nyoe keulebihan ureuëng malém bisa mensyafaati orang lain. Nyan trok u akhirat teuh lagée nyan. Ureuëng malém jeuet bantu gob. Nyak walé tanyoe, walé tanyoe di akhirat sanggob bantu gob singoh. Nyak. Payah na ureuëng jeuet bantu gob. Soe nyang akan geubantu lé walé singoh di akhirat? Nyang peurtama geubantu keuluwarga. Nyang keudua nyan jeuet geubantu aneuk murit geuh. Meusti teukeudi gobnyan tamong syeuruga bak Allah, paih peuleuk syeuruga, jeuet geukheun, "Ya Allah, lôn han kutamong syeuruga ilée, ya Allah. Pakon? Murit-murit lôn ho awaknyan, ya Allah. Meunyoe hana neupeutamong murit lôn, lôn han lôn tamong lam syeuruga, ya Allah." Ha, maka geubri hak lé Allah. Jadi jeuet mensyafaati orang lain. Nya, meunan. Amalan tanyoe lagée nyan. Gara-gara saleh geutanyoe, malém geutanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Meunyoe brat malém geutanyoe, geupeuamphon desya ureuëng syik, maka ureuëng syik geuyue jok aneuk bak dayah. Geupeuamphon desya ureuëng syik gara-gara saleh aneuk. Ban ka geupeuamphon desya ureuëng syik, gobnyan saleh aju-aju, geupeuamphon desya peurumoh lé Allah, maka ureuëng inong piléh lakoe nyang saleh. Beu-o-beu-o neuibadat ka na lakoe neuh. Cukéh bak lakoe, beujeumot bang neuibadat, beujeumot ikée hai ikot ibadat, ibadat droeneuh. Nya. Enteuk lôn boh tamsilan, enteuk lôn boh tamsilan laén beuh. Óh watée geupeuamphon desya peurumoh, meunyoe saleh that-that, geupeuamphon desya mak tuan ngon yah tuan teuh. Nyan keuh jeuet maka tajok aneuk bak ureuëng saleh. Jadi, keulebihan geutanyoe tapeukawen ngon aneuk ureuëng saleh, geupeuamphon desya tanyoe. Nyang keuh jeuet tanyoe yah tuan nyang na péng beu-o ibadat, peukawen ngon aneuk ngon ureuëng saleh, ibadat meulintée teuh. Itanyoe tasangkot droe teuh keunan. Tayue transfer bacut. Peugah bak meulintée ka transfer hai pahala bacut. Nya, meunan. Untuk meunyoe ka malém lom, meusti saleh lom tanyoe, lé geupeuamphon yah tuan, yah tuan geupeuamphon keuluwarga, nyoe geupeuamphon ureuëng nyang toe-toe rumoh ngon ureuëng malém. Maka nyoe keulebihan dayah. Ilôn maka jameun watée lôn deungoe geupeugah lé gurée lagée nyoe, watée lôn beuet uroe jih, teuingat lôn ata Abu Keunirée peugah nyoe, ata Abu Keunirée peugah. Maka lôn jak peugah ateueh rumoh di sampéng dayah lôn peugah. Jadi geuboh tamsilan lé Abu Keunirée jameun meunoe geuh. Jinoe tacok kama lagée nyan saboh, talôb lam kama nyan. Watée talôb lam kama nyan, tapudeb teuk meusén, tacok meusén tapeuduek lam krueng ideh, meusén ie. Tacok pipa tapeulôb lam kama nyan, tatôb teuk pintoe, siap tatôb pintoe. Meusti rumoh tanyoe na kama, tapeulôb ju pipa lam kama. Tapudeb teuk ie teungku, rum. Meusti watée ka peunoh ie lam kama, kon lham teumpat éh nyang peurtama kan. Watée ka lham teumpat éh, hanyét bantai. Adudoe ék ju ie ka ngob leumari. Meunyoe lam kama ka peunoh ie, hôi jak ie nyan? Iteubiet bak ruang tamu. Watée ka peunoh ruang tamu ie nyan, hôi lé? Ilée u dapu. Meunyoe lam rumoh geutanyoe ka peunoh ie, hôi lé? Ilée lam lampôh. Lam lampôh geutanyoe ka meusiseue ie ka peunoh, hôi jak? Ijak bak teutang, ilée bak sampéng rumoh. Nyang keuh jeuet ibadat tanyoe ilée. Mana mungken ibadat tanyoe ilée keu gob? Kan? Aci neueu meumaksiet gob meusangkot ngon geutanyoe. Maksiet gob meusangkot ngon tanyoe. Itanyoe udeb nyoe ék jeuet meunoe. Meusti sampéng rumoh tanyoe meuzina, keurupak keureupuk meuzina. Itanyoe jeuet kalon-kalon dah. Meupeugah meunoe mantong jeuet, mubuet ju. Tapeugah ilôn asai bèe rhot, ateueh aneuk lôn mantong meunyoe rhot, ateueh keuluwarga kèe kutak, ya awak kahom geuh. Hanjeuet meunan, hanjeuet. Nyan meunan. Udeb tanyoe lam donya lagèe ureueng udeb lam kapai ie, Teungku. Ureueng udeb lam kapai ie na nyang bak ulèe, kan? Ureueng udeb lam bot. Na nyang duek bak ulèe, na nyang duek i teungoh lam kama meusén, na nyang i ateueh ideh, na ateueh bubông. Geubeudôh sidroe ureueng lam kawan nyan bak geuduek meugeupeuruhueng teuk bot. Geuduek peuruhueng bot. Geubeudôh ureueng bak ulèe, geutreun geukheun, "Peue kapeugah ilèe?" Geuseuôt nyan, "Peue urosan kah? Ikah pat keuduek, ilôn bak ulèe, bak ulèe, bak ulèe duek. Ikah nyoe urosan droe, kuba teumpat duek droe geuh." Geupike lé ureueng duek bak ulèe bot nyoe cit, mi peuruhueng dak jubek kalon. Geutreun ureueng i ateueh geukheun, "Peue kapeugah kah keuneuk peuruhueng bot?" Geukheun lé ureueng i ateueh, "Keupeue kapeuruhueng bot?" Geuseuôt lé ureueng peuruhueng, "Droeneuh pat neuduek?" "Ilôn ateueh, ideh ateueh duek, bèk urosan-urosan gob." Nyoe cit. Meukalon-kalon teuh gobnyan peuruhueng bot sidroe. Watèe ruhueng bot nyan, watèe ngob, nyoe gobnyan tukang peuruhueng ngob. Kan awak-awak bak ulèe mandum ngob. Nyan hana patéh. Mandum ngop, mandum teurang. Nyang keujeuet watée taeu ureuëng peuruhueng bot nyan, tacok gobnyan lé taseumpom lam ié bék ngop teumandum. Maka maksiet lagée nyan lam gampông. Watée taeu maksiet bék kalon-kalon, mak alah jih urusan jih, urusan. Meuramah mandum teuh. Maka nyoe keuh hadirin yang berbahagia, meunyoe maksiet gob meunyangkot geutanyoe, maka bak geutanyoe na, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih, fa illam yastati' fa bil lisan, fa illam yastati' fa biqalbih, wa huwa adhaful iman." Meunyoe gob maksiet meunyangkot ngon geutanyoe gara-gara taeu gob, meunyoe meunan ibadat gob, ibadat geutanyoe juga mengalir kepada gob. Maka nyoe keuh hikmah. Nyang keujeuet meunyoe na agen sabu-sabu meuninggai lam gampông, teuneuk seumiyueb, bék neupeusapat ngon kubu gob, lam kawan kubu gob. Pakon? Eunteuk geuincok jih, meuramah gob ilée dalam. Pane nyoe, Teungku? Nyoe. Tanyoe kan, geutanyoe hana musti geupoh, Teungku. Ipoh gob, taeu tanyoe susah. Maka ci neueu rumoh sakét geutanyoe, Teungku. Rumoh sakét geutanyoe uroe nyoe, ipeusapat nyoe keu salah rumoh sakét geutanyoe. Keuceulakaan ngon ureuëng jantongan ipeusapat. Hanjeuet nyoe, jeuet keuceulakaan sama-sama keuceulakaan nyang jantong. Di ureuëng jantong hanjeuet geu. Itanyoe ka rumoh sakét deungon ban trok ureuëng jantongan sat, hanjeuet geu. Ipeutamong ju ureuëng mupok Honda, bang geu. Au, plak, maté gobnyan. Awai gobnyan maté ngon ureuëng mupok Honda. Nyoe. Tanyoe leubeh sakét ipoh gob kadang ipoh tanyoe. Hana patéh. Hana patéh. Meusi droeneuh ureuëng inong kan, icok lakoe neuh lé pulisi, nyoe lakée meuáh contoh bak kan. Geucok lakoe lé pulisi, meugeupoh tiek lakoe neuh, ikeue droeneuh geupoh, geubuam. Nyan kiban peurasaan? Roh neukheun bak pulisi, "Jangan pukul dia, Pak, pukul saya saja." Itu tu. Ya kan? Ya na, meunan cit ureuëng lam kubu geureubum geuhambo. Maka geutanyoe lagée tanyoe udeb lam kubu nyoe lagée udeb tanyoe ngon tetangga-tetangga nyoe. Meusi lagée tanyoe udeb bak rumoh sewa, kana toto rumoh nyan. Nyan meusi ureuëng sampéng rumoh nyan geumupake sabe-sabe tanyoe hai taduek ngon. Ék neuduek droeneuh, tanyoe droen, tanyoe ngon lakoe mesra keudeh iblah radeh, hana peue pih tiep malam péh kanot. Kurutum lé kring, lé tuam, lé ci, lé rak jeuneula, ta ui, keudeh tapota, kanot ipo, cring, glah, ting, canca. Tanyoe taduek talom bak jeuneula, ék leumari, ék lewat rak jeuneula. Nyan roh taminah tanyoe, nyan keuh meunyoe agen sabu-sabu inai ku, tiep uroe geuseukok jih, tanyoe-tanyoe susah. Nyang keujeuet agen sabu-sabu neupeugah kuburan meukleh. Jadi tapeugah ju saboh teumpat nyang khusus. Bila peureulée awaknyan nunggu siap agen sabu-sabu nyan. Bila peureulée takueh ruek beubulat. Tapeudong ku. Teuh nyang peujeuet teudong-dong nyan laén, awak laén. Aliran laén. Ha, bukai lé, ho ka trok cerita. Maka peunteng gisa basa bunoe, ha, tajak jok aneuk bak pendidikan agama. Bék sampai meusapeue agama. Jadi ukeue nyoe ancô laju-laju, lungku meunyo hana jok aneuk bak dayah. Ha. Bék sampai tanyoe meunoe na. Nyang habéh sakét watée jak jok, watée aneuk meunikah, watée aneuk meunikah. Teutrok rumoh bak teumpat bak kuakét, geutanyong lé kuakét bak linto. "Eh, linto na sikula?" "Insya Allah na." "Na pernah jak kuliah?" "Hana." "Peue cit?" "Ah, tamat SMA." "Hana cit." "Man, peue cit? SMP?" "Hana cit." "Man peue cit? SD, ya?" "Iya." "Na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah lhée." Linto glah lhée. Geutanyong bak dara barô, "Dara barô, peue sikula tamat seumaya?" "Hana, Pak." "Berarti SMA?" "Hana cit." "SMP?" "Hana." "SD?" "Alhamdulillah." "Glah padum?" "Na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah dua." Linto glah lhée, dara barô glah dua, tapeusapat dua, glah limong. Han tamat sikula, payah lahé na miet saboh tiek, ajok glah sa barô lhée tamat glah nam. Sikula. Nyang habéh kurang geutanyoe beuet, na jak bak dayah. Hana. Man pat cit beuet? Na beuet-beuet sampéng bak rumoh, bak tho, bak Kak Munah. Dayah sampéng rumoh bak Kak Munah jak beuet. Linto kiban ka beres mandum, insya Allah. Ka siap lahé batin, insya Allah. Doa-doa manoe ka beres. Alhamdulillah, Pak. Ci teh lé tiga, kheun Teungku Aked. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika. Geutanyong bak dara barô, dara barô, doa-doa ka beres, doa-doa manoe ka beres. Insya Allah. Ci lé tiga, tateh lé tiga, kadang na nyang kureueng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Doa tamong WC. Ai takhém nyang meunyoe lagèe nyan cerita. Ma meunyoe dub sikula, dub nan beuet hana, peue tanyong mat. Kiban taneuk peurunoe aneuk ukeue ci neubayang. Maka taeu teuk ayah cukup gron atau watèe geuwoe teungku ngon Honda. Honda ayah i model geulheueh geuneupot. Watèe geuwoe malam. Teudeungoe su Honda ayah i lagèe su tinsu. Tidin. Geubeudôh ma siap gak buka pintoe, geuplueng ju buka pintoe. Siap buka pintoe lé ma. Watèe geubuka pintoe lé ma. Siap geucok eungkot, na geupuwoe eungkot lé ayah. Geukheun lé ayah nyoe, "Pak, eungkot tacroh ju mantong beuh, keuneuk pajoh bu, bèk ngon kicap mantong, bèk lé tamagun. Bèk tatagong kuah, geutat deuk aku." Ka keuh beudôh ma geucok eungkot, keudeh bak dapu, keudeh bak dapu likot nyan, geupeuhu lampu, inan geuduek geucok kayèe sikrek, meugeupeusieng teuk eungkot. Teungoh pusing-pusing eungkot, geukheun lé ma, "Hai hana!" Ayah yu ma keunong tupi-tupi Morris, u ma tupi model lagèe koboi peurabé guda luwa nanggroe. Sipatu pakèk ranté lam ayah, masya Allah. Teuta eu ayah keunong ileue li, masya Allah. Bajèe-bajèe oblong kacamata ubé raya ayah. Teuta eu ayah igroe that-that. Geukheun lé ma, "Hai hana!" Nyoe pat ku. Neu-eu lé sinyak hai. Ka mulai bunoe ka kupeugah, kutat lalè bak TV, neuh hana peulon-peulon TV, hana mi meurunoe beuet pi sikula. Angkeu galè bak TV. Ilong hai kupeugah, neuh teuh lôn peugah mi peureumeun that. Neu-eu lé hai tem belajar nyan. Neuyue hai neuyue beuet-beuet siat neuyue ulang. Beudôh teuk yah. Geujak ayah, suap geudumpang keuieng. Peulon TV! Bak geulée ai, peulon TV! Sipak TV, TV u luwa teuk. Ma keuh. Ibu dah nami peulon TV. Cok Quran! Mulang! Macam-macam tu. Ha, kon gadoh ka beuet. Ha, bak geulée yah sang-sang watèe geukheun lé yah meunan, ayah ka 8 thon di Samalanga. Rupanya di Samalanga jak meukadet ka na keudeh. Ibu dah nami cok ju ama ku siap. Ipeuduek aju geukheun lé yah. Cok bantai! Ateueh bantai peuduek, bèk meunan peuduek Quran, hana adab. Saya i bebere dah ya. Wah, hana adab lagèe kan. Ko bere ya, tata ya, barokan mali gitu meubuet. Pingang jakrong. Yuk pingang jakrong, icok jakrong lam nami itu, icai jaya jakrong ya. Haji puta inoe ka lagèe ban Honda raya. Tupi tu. Cok tupi, tupi pi tupi yah. Di yah pi ata lam peunuwoe jameun. Icok tupi lam nami bai thok ka tutôp mata. Ka beuet bacut, ibeuet. Peuleueh, pluk tutôp lom. Dudoe geubeudôh yah geucok ija sal, ija sawak mai geubalot-balot meugusak teuh likot, baru warat tupi. Pakèk sal inoe likot. Kheun! Macam-macam. Adoh ngon TV sabe. Hana ka mulang. Ka eu aneuk gob. Malam barô, bak dayah Walid, BO neumit, piala meunumpok. Kah gadoh léleng TV. Sang-sang ayah yuk juara cit jameun, padahai pané. Kheun ju. Buka télé neumit. Pat. Lôn inoe, Pak. Ci kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu peumieng keu baré kum, in kuntum. Ya, aneuk nyan. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu peumieng kum, in kuntum yulang. Dia ya na peugah sapeue. Kai kheun ju keu ba teubaré ba, geudeungoe lé mak ai deh. Geuseuôt mai teungoh geupeusieng kot. Hai oh! Peue kai kheun nyan? Aleh teubaré a, nun teubaré na, keu peumieng baré kom, keu ana kom, keu peue in kuntum ikheun. Geuseuôt lé yah. Nyang keu lôn peugah hai patéh. Bak ka lheueh kupeugah hai patéh, padahai meuyah tanda muphom. Dum nan agama, ék gat ukeue. Nyan lakée bak Tuhan beutamong syeuruga. Syeuruga teuh teuneuk tamong. Nyang abéh gura beuet hana, sikula pih tan. Nyoe keu program Walid beuna beuet beuna sikula. Nyang abéh gura sikula lom. Nyang reuncana jeuet keu peumimpin ukeue, na reuncana jeuet keu camat sikula tan. Malam singoh ka mulang sikula, geukheun, "Cok buku sikula. Belajar." Macam tu. Pat. Mi cok buku, buku budi lé nami nyang gui. Cok buku budi siap ilap. Ilop buku budi. Kheun. Kheun lé nami, "Lôn ka hinoe, Pak, lôn ka jeuet, Pak." Jikheun. Bismillahirrahmanirrahim. I N I ni, beuh U bu, deuh I di, ini budi. Dia hai geujeungeuk lam buku. Bang geu na gamba nami agam saboh ka beutôi nyang budi. Pane mungkin ramulah nyan. I N I ni, A deuh I di, tambah keuh boh U bu deuh I di. Ini adi budi. Geujeungeuk lom na gamba nami ubeuet saboh ka beutôi nyan adoe nyang mungkin nyan adoe ni. Adék jih nyang ka beutôi. Teungoh ju yah. I N I ni, weuh A wa teuh I ti, ini wati. Bang geukalon gamba nami inong ôk meureuet ka beutôi. Di ayah gamba geu. Rupanya meuna teuk gamba ureuëng tuha. Gamba ureuëng tuha mat tungkat, iulang teuk I N I ni, keuh A ka, keuh E ke, tambah keuh beuh U bu deuh I di. Ka panyang hana jôh ulang lé nami. Ikheun lé bak ayah, "Nyoe kiban, Pak?" Geu-eu teuk lé ayah. Teuingat yah nyoe ureuëng tuha. Ini Abu Cik Budi. Dimai geudandan di likot kakek nukun. Oh, tantang Abu Cik. Ingat nyan teuingat bahasa Pidie sai wak ureuëng cik nyang ureuëng tuha Abu Cik. Nyang gura na gamba binatang ukeue I N I ni, L E le, tamah M beuh U bu, ini lembu, geukalon le gamba leumo ka beutôi. Alèh nyan dudoe ini kambing, geu gamba kaméng ka nyoe. Rupanya na saboh teuk gamba bua, I N I ni, M O mo, N yeuh E ye tambah teuk. Hana jôh ulang lé aneuk miet, itanyong di bak ayah, kiban yah, geuseuôt lé teuingat yah. Kapan lôn nyoe? Dudoe teuingat geuh na geujak-jak u Malaysia, i Malaysia keu bua sibin ikheun meugulang teuk ini sibin. Maci neubayang dub nan jih yah sikula dub nan beuet dub deh. Ya peugah teuk, mari tapeugét nanggroe geutanyoe nanggroe Islam, leubong. Bukai lé. Ho ka trok cerita peubuet ka keunan. Ka, meunyoe meunan nyoe peunteng peundidikan agama, tajok aneuk bak beuet bak dayah Walid, daleh pih lagèe haba bunoe, ka neupeugah lé Walid trok bak péng thon hana geucok, tajok aneuk insya Allah. Ya, dan meunoe Teungku. Nyang peurtama dak jeuet nyoe, cit droe tilée tajak. Nyoe nyang tuha-tuha tanyoe beutatem jak. Geutanyoe beujeuet keu cuntoh keu aneuk miet Teungku. Meunyoe geutanyoe han tatem jak, nyoe sifeuet geutanyoe Teungku ka lheueh meunan. Beudôh watèe seupôt uroe, aneuk teungoh meu'en bola Teungku bak lapangan bola. Ka seupôt geubeudôh yah hai. Ban geukalon ka poh 6 aneuk meu'en bola, geucok kayèe Teungku meugeutiyeub di aneuk, aneuk geudua boh lam lapangan bola, ubé-bé raya badan aneuk. Geukheun bak aneuk, "Ma, keu kureueng aja wai eu lé ngon yah, ayah kah ipak geuba kayèe." Iplueng aneuk geutiyeub aneuk geukheun, "Wah, aneuk kureueng aja. Inoe hat mantong ka meu'en bola, ma, keu kheun u dayah kajak." Ibeudôh aneuk iplueng, untông aneuk bangai, sangkira aneuk carông Teungku. Bayeue eu ayah geumat kayèe ubé sapai, ibeudôh aneuk icok kayèe Teungku ubé boh beutéh raya. Meuilét teuk yah dua-dua. Ibeudôh ilét lom yah, "Keunoe neujak ma nu, geukeuleh keupeue ka lét kayèe. Idroeneuh neulét kamoe neuyue jak u dayah, idroeneuh maté mama na tom neujak." Ya, beuna. Masya Allah, geutanyoe beujeuet keu cuntoh lé. Insya Allah, ci neueu beuh, meunyoe tanyoe jeuet keu cuntoh meunoe. Nyoe lakèe meu'ah, dak bak dayah pih tajak-jak cit. Ka? Keunoe cuntoh. Oh, ka hana deuh keudeh nyoe. Oh, ka paloe. Payah kita baca. Rugoe awak kamera. Ka, awak kamera, kamera mantong nyang bèk bak YouTube. Beuh. Malèe gob, bèk. Enteuk meunyoe peureulèe meurumpok lôn. Meusti cuntoh meunoe neukalon. Ijih kan tanyoe peungaroh that ureueng chik. Peungaroh ngon ureueng chik. Aci neukalon bak TV Teungku, aneuk Uya Kuya, na aneuk Uya Kuya nyang peugah-peugah sulap, nyang hipnotis ureueng kan. Aneuk Uya Kuya manyak ka jimeu'en sulap, bahkan ayah tukang meu'en sulap. Itu nyoe meunurot ureueng chik. Uroe jih na aneuk-aneuk penyanyi, aneuk Rhoma Irama, pakon jih meulagu sampai uroe nyoe aneuk Rhoma Irama gèt meulagu. Yah tukang meulagu. Aneuk Zainuddin MZ peujeuet jih dakwah, ayah tukang dakwah. Meunurot ayah. Meunyoe yah polisi, aneuk jeuet keu polisi. Meunyoe yah teuntra, aneuk geuusahakan beujeuet keu teuntra. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuk-aneuk nyang saleh lagèe nyan. Aneuk nyang saleh. Nah, jadi uroe nyoe meunyoe peureulèe aneuk bak saleh Teungku, beusaleh aneuk. Tanyoe meunoe Teungku. Udeb tanyoe lagèe ureueng keumawe. Na lôn peugah raka ceurita. Ureueng keumawe, na tom neueu ureueng keumawe? Keunoe neueu. Keunoe neueu lôn peugah nyoe ceurita ureueng keumawe. Ya, hai. Nyoe geukawe. Tanyoe keumawe Teungku, meunyoe peureulèe keu eungkôt kan meunurot modal tanyoe kan? Meunurot modal tanyoe. Meusi sidroe ureueng geuneuk keumawe eungkôt krup. Lam lueng peue eungkôt, kan eungkôt krup kan? Eungkôt krup, eungkôt bacé, eungkôt seungko, eungkôt seupat. Nyan lam krueng, lam lueng. Meusi neuneuk kawe eungkôt krup Teungku, nyang eungkôt krup neuneuk kawe, nyang peurtama geukawe hana payah raya that jih. Bèk neujak koh trieng sibak raya jak kawe krup. Buloh mantong, nyan, siap. Meunyoe meunan buloh nyoe ubeuet, ci neukalon, siap ubeuet buloh. Kareuna geukawe ubeuet, beuneung ubeuet, bèk jak gantung taloe kapai. Beuneung ubeuet, kareuna beuneung ubeuet, mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet. Peue atra taboh keu eumpeuen? Glang, daruet, ka nyoe, seurabè, kon beu ubeuet. Kareuna modal ubeuet, siap tati, plak ikab eungkôt krup, eungkôt krup pih ubeuet. Na tom neueu droeneuh eungkôt krup beu silap swallow raya? Hana. Pakon ubeuet ikab, ubeuet pangkai. Pangkai ubeuet, modal ubeuet, geukawe ubeuet, beuneung ubeuet, eumpeuen ubeuet, ubeuet meureumpok. Meusi droeneuh neupeureulèe neuneuk kawe bacé. Keuneuk kawe bacé. Nyan payah peurayeuk beuneung, peurayeuk mata, ban peurayeuk mata, peurayeuk eumpeuen. Meunyoe bacé takawe, peue atra keu eumpeuen? Cangguek. Nyan meunyoe cangguek meunurot nyan ubeuet cangguek, ubeuet bacé Teungku. Meunyoe raya peureulèe bacé, cangguek purèe gantueng. Ka? Jinoe ci neueu teuk. Uroe nyoe peureulèe geutanyoe Teungku beuikab eungkôt ié laôt. Eungkôt ié ka ubé-bé aneuk miet raya trok beu-ubé geutanyoe na eungkôt ié. Meusi eungkôt ié neukawe neuboh teuk eumpeuen Teungku siap mata eungkôt krup, bunoe mata krup neuboh glang atawa seurabè neukawe ié, ék ikab. Han, Bu. Nyan kiamat donya han ikab ié Teungku, jeuet tes han ikab. Meunyoe eungkôt ié taneuk kawe, paak keu eumpeuen. Meunurot nyan, nyang leubeh gura lom di ureueng keumawe salah alamat. Geukoh trieng sibak ubé raya, geuboh taloe cukôp raya, Teungku, taloe raya, mata kawe ubé raya, geucok pliek geuboh. Geubalot pliek bak mata kawe, geuduek teuk bak binéh laôt, geuputa teuk kawe, geuputa kawe, bak trieng sibak. Hi, geubalek keu blom lam uteuen geutiek. Beuikab ié, ék ikab? Han beuikab. Bèk ilèe na muphom ata lôn peugah. Hana lom. Ah, cit kalau muphom lôn teupeue cit lôn puwét-wét ni, mu keujat trép muphom ni. Ah, cit deungoe lom. Tanyoe meunan, uroe nyoe na peureulèe aneuk teubeusaleh. Lôn tanyong bak droeneuh, na galak neumeulintèe ureueng malém? Ah, meunyoe galak meulintèe ureueng malém, supaya cit tapancéng Teungku, nikmat Allah geupeugah lam kitab lagèe nyan. Jadi nikmat Allah tapancéng ngon nikmat laén. Jih meunan Teungku meunurot tapancéng. Nya, meunyoe peureulèe ureueng malém nyan beugeuwoe u rumoh geutanyoe, tacok aneuk ateueh Teungku, nya, lagèe haba bunoe. Siap taboh bak mata kawe, siap tabalek. Meunyoe nyang le-le pangkai Teungku ngat peureulèe, taputa, taputa, hi, tahapit. Keudeh bak abon buni lé. Atawa taeu bak nyang le lubok, bak lubok nyang le eungkôt. Ho, u blang blaih deh, u Samalanga, ui, keudeh u Samalanga. Nyang keunan jumeuh 6 thon, 8 thon Teungku. Siap lagèe ureueng keumawe bunoe. Ban taeu siap ka 6 thon takareue sigoe-goe. Kadang ka habéh eumpeuen. Teuwoe aneuk miet tatanyong bak aneuk teuh lam inong. Kiban nyan? Biasa, Yah. Kiban biasa? Ka beuet mahli, Yah. Kon nyan kutanyong. Na ureueng lakèe kah, ka nyan? Alah, Yah, nyang kèn-kèn. Kalau ikab, aneuk kalau ikab. Siap, boh peulom. Hui, keudeh lom tiga teuk. Blum lom. Na meulapan thon ni nai Samalanga. Geurudum irintak tiga. Nyang pakai irintak neugara ju. Iwoe nami, "Ayang, watèe aneuk, teungku jih, ayah." "Teungku teuh, teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, ayah." "Pakon aneuk?" "Peugah galak keu keulong." Ka ikab, ka ikab, aneuk, ka ikab. Ka reuju, ka reuju. Ka jeuet woe, aneuk, ka jeuet woe. Man geutanyoe lé ureueng man peujeuet 8 thon barô ikab, teungku. Ha. Eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Hana patéh. Eungkot ikan teunga lam laôt nyan cukôp mangat, eungkot nyang eungkot mirah, payah ikab. I laôt eungkot-eungkot mirah, eungkot raya nyan iyup ideh payah kawé teungku teungoh malam. Galom teuntèe ikab siat teungku payah ikab. Eungkot bacé mantong payah teungku. Maka eungkot-eungkot rayeuk nyan payah tatambang, taeu lé, trok meudua uroe takareue lé, ban siap. Tanyoe theun bacé teungku ikab bacé, ban takareue siap, ban taeu ka uleue ikab. Tiek lé lom malam singoh hi, teutek ka meunyoe di laôt ka endong ikab. Macam lah, malam singoh meudaeu ka ampôn-ampôn ka keudeh watèe jih, ka ipuplueng lé meuruwa. Ban taeu ka meuruwa, rupanya siap payah jih teungku. Eungkot takawé eungkot bacé nyang mangat nyang raya nyang teungku payah jih. Payah pasang cangguek, payah tapeugrob-peugrob lé. Kadang-kadang han meumada ngon tapeugrob nyan payah tagrob droe-droe toh laén lé. Untuk meureumpok eungkot mangat. Rupanya meunan jih. Maka untuk meureumpok ureueng malém nyan payah jih. Maka tiek lé bak dayah, meulapan thon bah inan teungku. Meusi galai kab-kab ka keubah 10 thon inan. Wah, untuk irong khom keudroe teungku. Nya, meunan payah jih. Eungkot rayeuk-rayeuk neupeurati hai irong khom barangkaho teungku. Nyang model bagah-bagah rong khom nyan ka sumiek teungku. Maka sumiek nyan barangkapat na bak tutu lok tukon taduek nyan siap, hana payah that keumpeuen jih teutoh ék meutamon ju keunan. Artinya, peue ta lé keumeung peugah, nya, bak tamita ureueng nyang gèt nyoe payah tateumeung teungku. Ha, maka ai tanyoe dak tanyong, "Alhamdulillah, Teungku. Sinyak lôn ka lheueh na linto baroe." Pane ureueng, "Awak di Perak Timu cit, Teungku." Pane ureueng, "Ureueng Toto rumoh cit, Teungku." Sumiek ai bangai hai. Nyoe tangga teupeh ureueng Perak Timu. Hana peue droe keunan Pak Kapolsek inoe sira kuwoe ngon Kapolsek kuwoe pakat woe sidroe di lagèe haba. Ka tadoa ju ka ipreh awak nyan. Bukai lé. Meunyoe meunan-meunan udép tanyoe. Artinya, ngat lahé aneuk-aneuk nyang saleh, ayah ibu saleh. Ya. Idroe keu ureueng inong ngat meureumpok lakoe saleh, droe keu beusalehah. Ngat meureumpok lakoe ureueng beuet, beu ureueng beuet. Ya, meunan beuet tajak beuet. Ladôm na ureueng inong meunoe Teungku, ci neukalon kan? Bèk lé nan deungoe mantong. Contoh, na ureueng inong meunoe Teungku bak Facebook, ka ituléh kan, nama meusti nan Sapiah, nama asli kan. Tapi watèe tuléh nan nama Sofa. Sofa kan kerusi kan? Nama Sofa. Tuléh nan, kan? Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala, ya kan? Mendambakan seorang suami yang saleh, yang menjadi imam dalam hidupku. Peureulèe keu lakoe menjadi imam. Ha, tanyoe meunyoe peureulèe lakoe beujeuet keu imum, tanyoe siap jeuet keu makmum. Nyan cerita. Bukai lé. Nyang lôn peugah ureueng Madinah geureupah-reupah bak Nabi. Mandum ureueng Meukah nyang trok nyan geukheun bak ureueng-ureueng Meukah, ureueng-ureueng laén, "Hai, neuduek bak lôn, mandum geureupah-reupah bak lôn tinggai. Nyang na rumoh geumeudua boh, geukheun nyang pat rumoh lôn pre saboh, cok keudroe tinggai inan. Nyang na unta 10, cok unta limong boh keudroe, tabagi dua. Nyang 100 boh unta geujok ju, bagi-bagi ju." Nyan bak ureueng Madinah geupreh ureueng nyang trok nyan geuboh nan Muhajirin, ureueng nyang hijrah. Ureueng nyang Madinah nyang preh nyan geuboh nan kaum Ansar. Peue makna Ansar? Peunolong, tukang tulông ureueng Meukah. Rupanya watèe ka meunan Teungku na nyang na peurumoh geulé inong ureueng Madinah watèe nyan. Sebab kan dalam trok Nabi dalam na syariat kan. Na nyang peurumoh 10 boh, 15 peurumoh. Geukheun bak ureueng Meukah, "Hai ureueng Meukah, droeneuh ka trok keunoe, droeneuh jamé kamoe. Hana kuteupeue bi lôn nyang na le si awak inong pat rumoh." Ah, cok keudroe meulimong boh, geujok limong boh. Na nyang cok dua boh. Rupanya trok bak meunan. Geukalon lé sahabat-sahabat Nabi nyoe, dilapor teuma Nabi, "Ya Rasulullah, meukat gawat ureueng tanyoe nyang trok idéh." Pakon? Aneh that. Pakon aneh? Ka meurupa-rupa nyang ibi unta ka lalée ngon unta, nyang ibi rumoh ka lalée ngon rumoh, nyang ibi pulan ka lalée. Maka geujaweueb lé Nabi, "Hai, saman, Satu. Sini, Mamak, sini. Bèk neupeurayek-peurayek lé, bang. Geusat bunoe kapah. Ha, beuet bacut dia. Hana peue efek neupeubeuet. Tu bah raya, hana peue. Ka? Maka geupeugah nibak Nabi, "Ya Rasulullah, macam-macam model ureueng tanyoe nyang lalée ngon hareuta nyang ka ijok, unta lalée ngon unta, nyang lalée ngon peurumoh." Maka geujaweueb Nabi, "Hai, meunyoe jih hijrah, faman hijratuhu ilallah wa rasulih." Meunyoe jih hijrah karena Allah dan Rasul, fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Maka hijrah jih keu Allah dan Rasul. Artinya meunoe, meunyoe jih beurangkat iniet dari gampông ijak jak seutôt Allah ngon Rasul, ka keuh Allah ngon Rasul ireumpok. Tapi wa man hijratuhu lid dunya, meunyoe jih jiseutôt dunia, fa yusibuha, maka jih ireumpok dunia. Faman hijratuhu lil mar'ah, meunyoe jih beurangkat dari idéh jak seutôt inong, fankihuha, maka imeukawen. Nya, artinya ureueng nyang hijrah nyoe, peue nyang geuniet, nyan keuh nyang geureumpok. Nah, betul, ya. Saban contoh nyang paleng toe lakée meu'ah, Bu. Lagée tanyoe prang barosa keunan, prang Aceh barosa. Ureueng-ureueng Aceh nyang muprang nyoe bukan macam model, Bu. Na nyang memang karena Allah. Maka dalam ibadah geutanyoe kan bak ujong lillahi ta'ala mandum. Seumayang geutanyoe usalli fardal maghribi, ujong peue lillahi ta'ala. Meunyoe leuhô lillahi ta'ala. Nawaitu shauma ghadin, tapuasa, entah dudoe ujong-ujong lillahi ta'ala. Beulillahi ta'ala nyan payah meureumpok. Nyang keujeuet watée muprang barosa meunurot ni. Peue ni lillahi ta'ala, Islam beuteudong beuteugleng di bumoe Aceh. Maka Allah lah nyang meureumpok. Karena gobnyan geubela agama. Abdullah Syafi'i, ya, Abdullah Syafi'i ka ureueng daerah nyoe kan? Apa dia waktu tengah tahun dia? Ah, kan? Darussalam tu. Ah, pokok jih keunan, lôn deungoe-deungoe keunan. Abdullah Syafi'i sampai uroe nyoe mantong dikeunang lé ureueng. Mantong imeudoa lé ureueng. Abdullah Syafi'i geujak muprang, peue niet gobnyan awai. Peudong Islam di Aceh, maka dikeunang kubu. Dikeunang bak kubu jak lé ureueng. Na ulama-ulama Aceh nyang jak lom geubeujuang mantong ijak ureueng bak kubu, uroe nyoe kubu geupeugöt imeudoa lé ureueng karena Allah. Cut Nyak Dhien jameun mantong uroe nyoe ipujoe-pujoe lé ureueng. Teungku ma, Teungku di Meulaboh. Di Meulaboh ipat, di gampông Mugo Rayeuk. Dari kota Meulaboh keudeh Teungku sekitar 60 kilo. 60 kilo dari Meulaboh meunyoe tajak, ho, kubu Teungku Ma nan teupat Lauteun Teungku. Lauteun kubu Teungku Ma, ilôn ka lôn jak. Uroe tajak meuhi geulinyueng teubacut. Tapi ureueng keunan meutamong ijak. Ijak ureueng keunan. Pernah dari Jakarta, dari Jakarta, Kopassus. Keunan ijak malam, jak duek, jak meudoa awak nyan. Ha, meunan. Lôn jak uroe jih, watée lôn tuan jak tu, na sidroe ureueng hinan jipeuduek bak kubu nyan, Lauteun kubu Teungku Ma. Tapi ka jipeugah balée-balée, hinan tinggai. Tinggai na sidroe ureueng geuceurita, ureueng beuet di blang Bladeh awai. Teungku nyang jaga kuburan nyan, khadam lah bahasa jih, Teungku Sabirin nyan tu. Di blang Bladeh bak tu geubeuet. Jadi geuceurita bak lôn na ureueng nyang bak kubu nyan, Teungku inan sidroe nyan. Inan geuh nyan sidroe geugeuéh inan. Watée uroe geupeudeh lampu nyan, malam geupeudeh-peudeh lampu inan tinggai. Rupanya malam pajoh khauri nyan geuundang nyang ureueng duek bak kubu nyan, nyang bak jaga bak kubu Teungku Ma, geupajoh khauri sigoe ngon lôn. Ha, geukheun lé, ha, pat geuh nyan tu. Ha, rupanya awak Jawa tu, dari Jawa ijak. Trép jih bak kubu Teungku Ma nyan. Ipeugah bak lôn amanah guru-guru kita, ya, ipeugah kan? Meunyoe basa tanyoe amanah gurée-gurée untuk tajak cok beureukat. Ha, tajak khadam bak kubu aulia-aulia, ipeugah bak peujuang-peujuang. Dari Jawa Teungku sidroe keunan ijak bak kubu nyan, Lauteun nyan, hinan jak duek jak jaga. Nyan, meunyoe meunan nyang peureulée tanyoe peugah kon keu ureueng nyan, keu kubu Teungku. Ha, meunyoe ureueng karena Allah Rasul, sampai uroe nyoe ipujoe lé ureueng. Tanyoe uroe nyan meunyoe tajak ka beujuang karena Allah, maka geupeumulia lé Allah. Na lom ureueng tanyoe nyang muprang-muprang uroe nyan lakée meu'ah bak ta. Igobnyan hana teuingat keu agama. Igobnyan teuingat keu nyoe, meunyoe merdeka kali nyoe, beukuteumeung duek keu menteri ka. Beukuteumeung duek keu pejabat sagai. Beukuteumeung duek keu bupati sagai. Akhé nyan sagai meurumpok. Uroe nyoe beuteumeung duek bupati. Akhé na. Ladôm niet lam até beukuteumeung peugot rumoh saboh. Beuna moto saboh. Maka uroe nyoe sineuk nyang muprang-muprang awai. Ka na rumoh, ka na moto, ka singoh. Nyan niet. Malah nyang luar biasa, watée muprang tanyoe uroe nyan, na lom igobnyan hana pike sapeue, pokok jih nyang muprang. Igobnyan teuingat keu inong sagai. Beureutôh beudé ateueh ulèe gipo tam tum tam tum geuplueng rata gampông, rata gampông geudeungoe meukawen. Hana teupeugah. Betul, betul. Na kan? Na. Tadudoe tadeungoe, tatanyong ikah padum boh peurumoh. Tatanyong bak gob jih padum boh peurumoh, ho, meuku rata jih, meuku iplueng keudéh gampông jih, di na peurumoh, di na peurumoh rata. Teungoh muprang itanyoe droe teuh nyang ka lheueh tameukawen, peurumoh teutinggai, jih cuma meukawen rata sagoe. Artinya menurut niet. Jadi tanyoe malam nyoe nyang lôn peugah ilèe, menurut niet tajak keunoe. Sidroe aneuk miet muda, sidroe aneuk miet muda jak u Arab. Jak u Arab. Tinggai di Arab 2 thôn di Arab. Rupanya na sidroe ulama geujak u Amerika. 2 thôn di Amerika, kan aneh, ulama u Amerika, jih u Arab udah. Watèe woe keunoe u Indonesia, meusapat, meusapat aneuk muda bunoe ngon ulama. Ikheun lé aneuk muda bunoe bak ulama. Adak basa tanyoe abu lah kan? Abu. Nyoe paih. Ukoe hayeue, Bu. Pakon? Di Arab. Ta-eu Islam di Arab, kok kreueh Islam. Kok yo, tentang sapeue han jeuet tapeubuet. Tapi lôn nyang hana kupike Abu nyang pancuri, koh jaroe macam lôn. Tapi lôn hana kupike bak na lonte di Arab. Kheun muda nyan, jak peugah bak Abu. Na lonte di Arab. Awak Arab nyoe, nyoe ta-eu muka itôb, uroe itôb Abu muka, pakèk cadar bèk deuh muka. Tapi uroe itôb muka, malam punggong ibuka. Jak ceurita bak Abu. Heh, geukheun Abu. Geutanyong lé Abu, ikah padub trép di Arab? 2 thôn di Arab, Abu. Geutanyong lé Abu. Aneh jih, eh. Ilôn di Amerika ka 2 thôn. Tapi yang aneh, Amerika yang terkenal dengan kebebasannya, dumpeue bebas di Amerika, yang aneh di Amerika hana lonte. Hana lonte. Itu lé aneuk muda nyan, hana mungken Abu meu di Arab na lonte, masa Amerika hana lonte. Hana, kheun Abu, 2 thôn lôn idéh meusidroe hantom meurumpok lonte. Na ka teuka? Hana, sabab ilôn kujak keudéh kon kujak seutôt lonte. Ilôn kujak keudéh kujak seutôt Islam, pat nyang na meuseujid, pat nyang na ureueng Islam, pat nyang na Islamic Center, pat nyang na meutamong-tamong ureueng Islam. Ilôn nyan sagai kujak, hana kujak seutôt lonte. Ikah kajak u Arab kon Ka'bah ka seutôt lonte, nyang kajak lonte meurumpok. Nyan, ilôn kan? Artinya tergantung bak niet geutanyoe. Ya, meunyoe niet geutanyoe malam nyoe tajak keunoe tajak deungoe dakwah nyang gét, nanti nyang gét nyan sapeue. Tapi meunyoe niet geutanyoe bak tajak nyoe tajak mita salah teungku, ka keuh salah teungku. Nyan cok listrik, itu pun. Kan deungoe cok nyoe, ih, tarék listrik, keriting, oh, ih. Apa ni dia? Cok dah. Telepon. Oh, Pak Ma, ya Allah, ya Allah. Kena perlu rubah roh. Ah, benar. Ilôn cukup ya, ilôn bak listrik nyang imat bru bicara. Sebab ilôn kan pernah kena listrik, ilôn cukup ya, maka ya, kuku kegop ilôn. Kan? Ah, meunyoe meunan kan? Ka, tapuwoe awak thot. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ya, ingat tatupat nyoe peue dasar pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe cukup hina bak Allah. Hina that donya nyoe, hana yuem bak Allah. Sangkira donya nyoe na yuem bak Allah geupeugah lam kitab, duek sayeuep jamok mantong. Meusaboh tijoh ie han geubi keu kafé Tuhan. Han geubi ie meusaboh tijoh keu kafé, meusaboh titét han geubi keu kafé. Tapi karena donya hana yuem bak Allah, maka geubi kafé-kafé, maka kafé-kafé geupeukaya Tuhan. Malah kadang-kadang leubeh bagaih geubi keu kafé ngon keu geutanyoe. Di kafé teuh meudoa bak patong, meulakée bak patong. Macam iseumah patong ilakée beu-ék peugöt rumoh. Allah geuteupeue ilakée bak patong, geukheun bak malaikat, "Kajok ju puji." Ngon ék peugöt rumoh, leubeh cepat kafé peugöt rumoh. Kafé lakée kapai, kapai-kapai geubi Tuhan. Awak Aluiet na nyang ka 18 thon hana aneuk, geumeukawen geulakée bak Allah, hana geubi-bi Tuhan. Betul. Talakée kaya, ka kuthan treb ka han geupeukaya Tuhan. Rupanya hék taklik-klik Allah meunoe. Lagée tanyoe sayang keu aneuk keunan. Allah sayang keu tanyoe keunan. Malah leubeh Tuhan sayang keu tanyoe daripada tanyoe sayang keu aneuk. Itanyoe sayang keu aneuk, watée ilakée, bu that treb ka ilakée. Ayah, ilôn neubloe HP, ayah, neubloe HP, ayah, nyang na han Android, ayah, ilôn awak, HP Vivo, ayah, weh sabe lakèe. Takheun, takheun bak jih ka saba ilèe, ka saba ilèe. Meunyoe jak sikula kan takheun, teumat glah nam kubi timoh, ilakèe glah sa. Watèe ilakèe bak glah sa ka ilakèe, takheun tamat glah nam. Dari glah sa keu glah nam padum thôn? 6 thôn leubeh. Meunan tamat nyan takheun lom bak jih, na nyang tamong meu'en lom takheun. Kajak SMP lé, tamat SMP jak ayah bloe langgot saboh. Meunyoe ijak beuet bak dayah, baru takheun ka beuet ju ilèe, tamat mahli singoh kubloe. Ka nyan takheun? Ya, meunan. Cuman dari jibeuet matan takheun keu mahli padum thôn ikai na nyoe. Untuk hana timoh lungkai. Nah, kan? Bak ilakèe ipreh bak ayah. Kon han sanggob tabloe cit hana tabri lé, sayang teuh keu jih. Na nyang sayang nyan bèk reuloh jih. Meunyoe tabloe ju HP teungku han item jak sikula. Meunyoe tabloe ju HP han item jak beuet, bèk reuloh jih maka hana tabri lé keu jih. Tapreh beusiap baru tabri, ya kan? Ha, Allah meunan cit. Na nyang talakèe han geubri langsong, geutakot reuloh geutanyoe lé Allah. Maka geupeubiyeu lé Allah, ho, ho lé, ho lé, galom siap, teuka siap kubi. Aci lakèe linto, ilôn lé inong lakèe linto bak Tuhan, nyan ban lahé nyan mantong umu 3 thôn lakèe, "Ya Allah, beuna linto umu 3 thôn geubri Tuhan." Hana geubri ju, nyoe geubri linto, ban trok linto, droeneuh umu 3 thôn, geutrok ju linto umu 50, keumah ma neuh. Geupeugah Tuhan, "Saba, saba, saba. Umu 3 thôn saba." Padum umu baru geubri Tuhan? Umu 25 thôn. Umu 20 thôn baru troh linto rumoh. Neulakèe manyak kon. Ya kan? Hana siap rupanya tanyoe, geupreh siap tanyoe geujok lé Allah, bèk reuloh tanyoe. Itanyoe teungku ilakèe lé aneuk miet ban tabloe sab, ban tabloe teh, trok rumoh takheun bak aneuk miet, "Ya, hai, ka, ya, hai. HP, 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 siap, bai nyan jok." Oh, keunan aneuk miet. Rupanya teungku ka beuet meumanyang dia. Ha, go. Sa dia, ha, ha, lé. Rupanya tatarek-tarek. Ui, balek-balek aneuk miet. Ih, klik aneuk miet. Ah, teududoe baru tajok. Ha, kan? Bak iklik ibalek-balek nyan galak. Galak. Hinan na hi seunang ya, hai bak ibalek-balek. Ah, teududoe, ha, deuh, ha, deuh, khem, deuh, yi kai klik. Allah lagèe nyan geutanyoe. Na nyang watèe taklik geutanyoe, Allah galak tu. Beutaklik-klik lé. Beutatem beudôh teungoh-teungoh malam, taklik, ya Allah, apa na neubi lé tong lakèe nyan? Ya Allah, neubi ya Allah, tengok. Kawan, ku kota Vario nyan, ya Allah. Geukheun lé Allah bak malaikat, "Eh, ka ureueng balong." Igob laén teungoh malam, meugroe-groe teungoh jih teungoh iklik. Galak geutanyoe iklik jih. Meunan rhot ie mata, ie mata meuyuem bak Allah, iteubiet reuôh teungoh malam. Allah galak jih. Geuneuk tamah-tamah pahala lé Allah. Ya, meunan. Maka donya nyoe hana yuem bak Allah. Ka. Ka jak lom, ha. Alamat jeuet pendakwah ni kan. Mana rencana ni, dia peduli ni, ulôn ka. Ka. Droeneuh mi ka ya, na, ni kuteungab dia. Ni kuteungab dia, ni nyang model ipin dot, ni jok dot. Ipin di, ni jok di, entah ni bri di ngon dot, hai teungab, ni cok lagi dua ni. Ayat cik, dia dah habis. Ha, paling mati, mana tempat-tempat mumpung lagi dua ni, hana mati. Ka. Aja di dalam. Donya hana yuem bak Allah, tapi na asoe donya nyoe nyang meuyuem bak Allah. Meunyoe bak tanyoe kulét hana yuem, asoe meuyuem. Peue nyang meuyuem asoe donya cit neukalon. Di antara makhluk-makhluk nyang geupeugah Tuhan nyoe na makhluk nyang paleng mulia geupeugah Tuhan. Soe? Nyan kheueh Nabi Muhammad. Dumna yuem Nabi Muhammad. Ha. Hana saboh ibadah nyang geuyue lé Allah keu manusia, Allah geupeubuet hana ngon. Na muphom tan lôn peugah? Contoh, Allah geuyue tanyoe ibadat, geuyue seumayang, ya. Allah geuyue tanyoe seumayang. Allah Taala na geuseumayang? Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue jak tanyoe haji, Allah Taala na geujak haji? Meunyoe meunan ubé na ibadah nyang geuyue keu geutanyoe lé Allah, Allah hana geupeubuet. Tapi na tipe nyang geupeubuet keudroe geuh Tuhan. Tipe tau. Peue teuma nyang tipe nyan? Meuseulaweuet keu Nabi. Pat tanda Allah geupeubuet, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Innallaha wa malaikatahu. Sesungguhnya Allah wa malaikatahu, dan malaikat, yusalluna 'alan nabi. Allah meuseulaweuet, lheueh geupeugah Nabi Muhammad, meuseulaweuet lé Allah keu Nabi Muhammad. Malaikat-malaikat mandum meuseulaweuet. Maka baru geupeurintah nyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng meuiman, "sallu alaihi," ka meuseulaweuet lé gata keupada Muhammad. Baru geupeurintah nyoe, Allah meuseulaweuet. Ya. Maka nyoe kheueh keuleubehan Nabi Muhammad. Ha, Allah geuakui Nabi nyoe, geupujoe. Dalam Al-Quran, Allah geukheun lom, "Ya Muhammad, innaka la ala khuluqin azim." Hai Muhammad, gata memang akhlak gata luar biasa. Allah geuakui Nabi Muhammad. Walaupun nyan Allah peugah cit kan? Ya, benar. Tapi itu kelebihan Nabi Muhammad. Di saat Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka geupeumulialah barang yang menyangkut ngon Nabi Muhammad. Adik, adik. Lahé Nabi. Agak saya baca adik, ujung kamera. Geupeumulia, Isra Mi'raj Nabi geupeumulia, wafeuet Nabi geupeumulia, lahé Nabi, macam geupeumulia menyangkut ngon Nabi. Rupanya meunyoe ka mulia saboh-saboh benda, teungku, barang nyang seutôt benda nyan mulia cit. Contoh, nan deungoe mi? Hai, Quran. Quran mulia peue hai? Ya Allah, teungku bubé, bijak bubé. Eh, kacok, kacok listrik. Nyan ka imat listrik. Nah, nyoe. Itu apa ya, gitu. Takut, nah, takut yang telanjang dia kan. Nah, aku dah nonton. Takut ya. Apa nama, Bang? Dah pulang di listrik aja. Kenapa? Oh. Ya, dia tu tadi ya, lu guna listrik. Tapi lu gunanya hanya jak ni kan ni. Ka? Aceh dengar. Meunyoe ka geupeumulia lé Allah, peue nyang meusangkot ngon jih geupeumulia. Contoh. Ka, Quran. Quran kan? Nan turi lé Quran. Ah, Quran nyan meunoe lé nan turi Quran kan? Nyang Quran nyang dikheun Quran nyang kan kalam Allah. Watèe tacok Quran na, tanpa baca mat pun Quran dan cuma kata nyang Quran. Nyoe peurintah nyoe kon Quran. Nyang Quran nyang meutuléh dalam, meugi alif lam mim. Nyan geupeumulia. Alah, cuba, oh, tacok lé. Peurintah nyoe. Karena meusangkot jih meutuléh nan peumulia jih. Contoh dong mengaku. Bismillah mulia peue han? Oh, neucok bismillah teungku neutuléh bak undangan. Bak undangan neutuléh. Nyoe undangan nyang meutuléh bismillah nyoe jeuet cok lakoe ék meunoe. Pakon? Karena na bismillah. Ah, ni kan? Kan mulia undangan. Meusti jok undangan saboh teungku dari bupati. Bang jok undangan dari bupati saboh teungku hana bismillah gambar ni kan. Ya, Ali, ya. Oh, dia baca hari Minggu, poh 9 bulan-bulan. Ni tacok undangan tu kata tumpah baju na. Hidup lu ni aneuk tu guna ju hom ni. Apa urusan? Aduh, kurang ye. Undangan teh dudoe, tapi lagi pandu ungu kena. Aneuk babak baliho, pugak gambar, gaya gambar, gambar. Tengok kayu yang ni kata duduk ada gambar orang ni lah. Ya, benar. Tapi bismillah, bismillah meutuléh bak undangan, undangan mulia. Meunyoe meunan Quran teungku, meumulia keureutah jih. Keureutah nyang na Quran nyan. Karena na Quran di dalam, kan ka mulia keureutah. Akhirnya kan mulia nyan meumulia Quran. Taeu teuk meunoe contoh. Kulét leumo, teungku, tasie leumo, saboh tacok kulét. Nyan kulét leumo nyan na mulia? Hana, kulét leumo pane mulia. Lheueh tacayeng ngon tatiek bak peugeu nyan. Meunyoe hana ipeurae lé asèe, ka ipajoh lé seureuga kan? Nah, tacok di kulét leumo nyan. Tasie kulét leumo, tacok kulét leumo, tarah beugleh. Takrok mandum tarah beugleh, tadée beutôi. Tapeugöt keulapék Quran. Peugöt keulapék Quran. Watée ka jeuet keulapék Quran, mulia kulét leumo, han. Baca beuet teungoh malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Tacok Quran, tacom. Ban tacom Quran, ka meucom kulét leumo. Ha, pakon roh tacom kulét leumo, ka imeungon ngon Quran. Ha, ni takam sambung. Cok kulét leumo, adée butho, peugöt keu tambo, peuduek meuseujid. Peuduek meulatha. Poh 3 malam, ibeudôh. Acik, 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 acik. Kayèe, hana kayèe, sini. Kau penyempuh, cuma icok, sini. Ipoh. Minum, minum. Bukan guru, eh. Bukan lagi guru. Poh 3 malam, ipoh. Sakira jih, nyang lé kulét leumo, nyang bak ureueng poh, pun poh, poh, poh. Beutôi lé ureueng poh, bau wah limbah. Buleuen puasa. Meukayen kulét leumo mat tahun, poh, poh. Beutôi lé ureueng poh, ka meungalom lam rumah. Ci meungon ngon Quran, poh kulét malam ibeudôh, ureueng poh kulét malam icok kulét leumo. Meunyoe ngon Quran. Artinya buta. Tanyoe udép nyoe teungku meunyangkot ngon, ngon tho tameungon. Maka meucak na pilih-pilih ngon. Bukan mandum jeuet tameungon. Maka geukheun lé ureueng awai na ngon nyang bak keudè kupi. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang han jeuet taba u rumoh seukeudar meurumpok bak jalan. Itanyoe ngon cukup ganteng, cukup lagak, cuma di ureueng hana buet. Maka, leubeh ganteng di ureueng nyang taba u rumoh, meurumoh, meurumoh tu. Taba u rumoh, i peurumoh nyoe, pulang peurumoh teulagak ai dia kan. Ban taba ngon cukup ganteng, dia ganteng. Leubeh ai dia. Malam tu mah, saya tuju kecuali ngon cukup ganteng, peurumoh nyoe gaya katron Thailand, ya. Nyan baru. Nyang keujeuet na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi bèk ba u rumoh, tapi na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Ya, tapi nyang ngon taba u rumoh nyan bèk taeu, bèk pike dah na awak tanyoe kopi pun rumoh jauh rumoh. Maka ngon soe tameungon? Nyan, kadang, maka ban tamita ngon, ngon nyang hana beutôi, nyan seukeudar peugah haba biasa ngon jih bèk ngon that. Contoh nyoe uroe nyoe bahasa jih, sabu-sabu na, jih ngon jih bèk ngon jih. Ha, jih ngon ngon akhé sabu-sabu, awak pih sabu-sabu nyan, jih nyoe hana meucéh niat, hana meucéh muka, ada nunggu. Meungon mantong jih, tapi meungon mantong jih, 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 jih. Tidak begitu, timbak beudé. Lé jih, timbak tak perlu lagi. Timbak, timbak, tu dah 60 rumah dia tak perlu. Ka, Bapak. Saya boleh, Pak, Pak, apa nak, ya? Adik, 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 adik. Pak, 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 pada kuat ni. Tapi kita mengan ngon tho dan mengan. Ah, oke, maaf, betul. Na ureueng di Alue Ié nyoe nunggu hantom pernah icom jaroe gobnyan lé gob sigoe. Na kan? Hantom icom. Nah. Hana pian nyoe di rumoh, nyoe ka dapat ha, icom, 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 icom. Nah, kan? Gob laén hantom pernah icom jaroe. Na hawa nu wan bui icom jaroe droe. Hawa tu. Na jarak na. Beumalem. Ayo, icom. Meunyoe bui icom jaroe lé gob, hana meucéh malem. Ha? Peusi ngon tho deungon, ngon Abu Buta Krueng, ngon Tutho, eh. Jadi jak Tutho, eh. Jak Tutho, sampai Tutho. Jaroe Tutho sama, Tutho, tapulok kita ngon tawa jaroe. Daya, aduh, eh. Dan pura-pura kemak, ya, ya. Tutho jak lakon, Tutho jak lakon. Itu gua punya jaroe, Tutho. Kai tung-tung tu, ni jaroe ni, si kalau dia, tajuk di jaroe ni, apa kau? Pum, itu kan jaroe tutup mua, itu kan jaroe dari juga na yeuh. Icong baju waktu ma, tak berapa. Ditanya tinggal di laki mubut laju tengah, kan? Ah, itu menggu jom jaroe dia, tapi menyong nyan tak mengan. Ya, dia kata, Mama tak mengan tinggal akan temu-temu tu pun, cuma pasang dari bak jaroe dia, ini pasang ke dia, pasang bak jaroe dia. Menurut ngon. Betul. Jadi nyang tanyoe peugah meunoe contoh. Ayo, Kak Umi. Ulu, ulu, ulu. Ban ka mulia sidroe ureueng geupeumulia. Ayo, adik, bèk cak jawab pasal leumpang. Ureueng watèe ka malem, sidroe ureueng ka malem, lagèe tu di blang beuladi. Ban ka mulia tu Teungku nyan tupi-tupi ju mulia. Abu Kuta Krueng ku mulia, kan. Pilih kemeng adik, cok adik gak pasal apa? Mesti geuduek Abu Kuta Krueng, geuduek tu, siap geuduek tupi, geuduek dikeue. Neujeuet ka dikeue ateueh tupi tu mana? Neujeuet. Mana jeuet tu? Walaupun teuka dikeue nyan tu hana beungèh, tapi na ureueng laén nyang geuputung bak muka. Apa aku bang? Ya kan? Ban na tupi tu, tu inan sangat beutôi jak dia kan hebat dan dapat. Karena na tupi tu. Maka ka mulia tupi nyan. Maka iduek bak ulèe tu, iduek bak ulèe Abu Kuta. Tabloe tupi lagèe nyan, padum tupi nyan, 50 ribèe tupi tasok di nyoe. Itanyoe lheueh tasok tupi lam keudè kupi duek ka nonton bola, bola malam. Icamok ngon debu kon ilikeu, meuninggai bak ulèe ngon tupi khok, wah, ilenda. Iman cuma tupi saja meuninggai ka mayang, hangui nyang luwa ilawa. Nah, ni. Aku mayang-mayang tupi-tupi ka u luwa ilawa. Nah, meunyoe-meunyoe geupeugah lé Allah, watèe ka mulia ureueng, mulia meusampôh nyan. Silau. Lheueh bila bang geujak Abu Kuta Krueng rumoh dia, "Assalamualaikum, lôn piôh Abu, bang geutamong Abu Sam." Teungoh geupeuet silop, teungoh geupeuet silop, kana ureueng geupeuet siat di silop, di silop Abu, Abu, silop-silop dalam rumoh tamong. Nah, ni silop Abu, silop tanyoe. Nyang meuteujih tajak keu walu na peue takira teungku gata, tajai ka gata. Tatuléh lam bak silop, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri nyang-nyang kot. Hanya itu silop, itu lumboi dia apa bunoe, tajak lumboi 10, benda awak lumboi kureueng. Lumboi dia mengucur ni kau. Ini ngerti? Nyoe lôn peugah nyoe ilèe, nyoe menyangkut ngon Nabi Muhammad. Nah, tapuwoe keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyoe mulia teungku, trok bak malam lahé Nabi. Watèe lahé Nabi, malam lahé Nabi teungku seungue seungab. Binatang meusaboh binatang hana meusu teungku, seungab teunang. Angén hana leupie that. Su'um that jih hana. Nyoe saban lagèe keujadian Lailatul Qadar. Akhirnya malam-malam nyang paleng mulia lam donya nyoe. Ya kan? Malam nyang paleng mulia, uroe-uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe, nyang peurtama uroe lahé Nabi, nyang paleng mulia. Lahé Nabi ngon Isra Mi'raj soe leubeh mulia, Bu? Leubeh mulia lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Isra Mi'raj. Ciri uroe-uroe mulia. Nyang peurtama lahé Nabi, keudua Isra Mi'raj. Nyang keulhèe uroe nyang paleng mulia yaitu buleuen Ramadhan. Alheuh nyan Lailatul Qadar, alheuh nyan Nisfu Sya'ban, alheuh nyan Asyura, 10 Muharram, ya kan? Nyan uroe-uroe mulia, nyan malam wafeuet Nabi dan sebagainya. Nyoe bèk gadoh lé nan. Meunyoe meunan Nabi nyoe malam lahé Nabi seungab seungue donya nyoe. Malaikat nyang na i langét ban tujoh lapéh langét. Tanazzalul malaikatu waruh. Bukan banyak that teungku, bak le malaikat. Tapi dia lebih langét dari murah. Tanazzalul malaikatu, bak le malaikat. Meunyoe sidroe malaikat, tanazzalul malaikat. Sidroe tu. Bukan nali. Ubena malaikat treun mandum. Geutreun malaikat nyan mandum keunoe donya. Watèe geutreun geubuka sayeuep malaikat. Watèe geubuka sayeuep malaikat, donya nyoe teutôp ngon sayeuep malaikat. Maka watèe nyan teungku, adak bahasa nyoe lagèe cerita Lailatul Qadar kan? Tanda-tanda Lailatul Qadar geupeugah lam kitab, keu tanda beuklam na Lailatul Qadar, teuntèe beungoh kan? Mata uroe teulat iteubiet. Nyang geupeugah lam kitab. Nyan tanda na Lailatul Qadar di buleuen Ramadhan. Mata uroe teulat iteubiet. Ka reudôk, ka reudôk. Meuhi lagèe meuhi seupôt bacut. Pakon? Karena malam nyan treun malaikat, di malaikat watèe beungoh geu-ék u langét, nyoe geubuka sayeuep, mata uroe agak teutôp bacut. Nyan. Jadi, watèe lahé Nabi lagèe nyan. Malaikat geutreun geubuka sayeuep mandum, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih nyang na i langét meusaboh jih treun. Iblih ka leupah u langét, treun hana lé. Itanyong lé Iblih bak Iblih laén, "Hai peue lé donya keujadian?" Seuôt lé Iblih laén, "Ho, mulai peue nyoe, han jeuet tatreun nyoe. Sweeping brat hai." Rupanya maka watèe lahé Nabi meusaboh Iblih hana trok. Ubena nabi-nabi nyang lahé mandum hana ijak ileumèe. Nyang keujeuet watèe lahé nabi, nabi hana geuklik. Nabi hana geumo, bahasa Pidie mo, hana klik nabi. Geutanyoe mandum klik watèe lahé. Pakon lahé tanyoe klik, rupanya watèe lahé tanyoe ijak Iblih bak pusat geutanyoe. Iputa bak pusat, jadi dia klik. Geutanyoe mandum klik, kon aneuk mantong klik, awai klik ma lom. Di ma ya, aduh, aduh, aduh. Meunyoe nyang na ileumèe bacut, Allah. Nyang hana ileumèe bacut, aduh ma, aduh ma. Ka teuingat keu ma. Allah. Ya, nyang na teuingat keu Allah. Nah, rupanya teuh sakét teuingat keu Allah. Nyang keujeuet tanyoe ureueng Aceh, han geupeuteuntang sabe nyoe. Watèe ka teungoh teunang-teunang syam, ibuka banjir itu. Teungoh mangat-mangat ka teunang, hi lé geumpa, teuingat keu Allah. Lagèe tanyoe ék moto, ban ék moto Pajero Sport, tabloe teungku saboh. Hukôm lagak pun reutôh juta leubeh tabloe moto Pajero nyan. Ban taék dalam bèe wangi teungku, ék tanyoe jak Banda Aceh, ban ék supir dalam sat, ipeudeb AC, teupie meusam-sam, meuipeudeb musik di dalam. Peudeb musik, tung, tung, tung. Na ureueng meuratéb? Hana. Na ureueng meuratéb, la ilaha illallah. Na. Hana. Ya kan? Malu lé mata api. Boh musabah bak kaca pion ijak lé ukeue supir, ukeue supir, keudeh ijak keunoe. Ya, pajan baru meuratéb, teureuk langsung. Geureumbung sigoe ban tabang, la ilaha illallah. Geumeugu ureueng tuha ikot bèk tajam that. Aneuk, bunoe beutôi mongkol tu mana buka bèk tajam. Tanyoe meunan geupeugah Tuha. Keu ka teunang-teunang, Aceh ka lalée, nyoe ka meukeupal ureueng bak maksiet, geugoyang itu hati dah. Astagfirullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mandum la ilaha illallah ka gempa. Meunyoe brat gempa, cit kan mulai nyang kuat tsunami Banda Aceh tu, mandum meuratéb semua. Awak, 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 cukup jadi, ya. Kira itu meuratéb Cina, lai, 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 puan lai, ma, lai. Ya, rupanya nyoe keuh hikmah-hikmah nyang geupeugah nyang geupeugah Tuhan, nak ingat keu Allah, ingat keu Allah. Ya, nah. Nyoe, meuseujid Al-Mu'in teuh tuboh na peunoh. Peunoh. Nah. Peunoh. Pajan peunoh meuseujid Al-Mu'in, ikeu teuh ie lam bong. Beutreun banjir, sigoe hana keutuho trok nyang meuseujid belum. Bak geuh lam meuseujid hana ie, keunan meutamon meudungkai dalam tu nyang bak sagoe mimbar. Subhanallah, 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 subhanallah. Pasal muka dah, ya Allah, nyoe baru phon di dalam meuseujid. Ni mutu bude, dia punya tuam tu, muprang. Nyan plueng di kampung je, laén hana hal laén, hana mesti. Nak langsung, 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 mereka semua keberkahan, tom, tom. Ya kan? Kita ilmu dunia dulu, ya, pun lagak, ilmu ini, ramai mentang aja, masya Allah, ilmu menu. Ya kan? Tapi kita tuboh tu pemain lama tu, pemain baru, macam lama. Berdoa kan. Lima ni dalam sini, tujoh. Tujoh yang berat tu, betul. Nah, yang mana? Apa tak ada, nah, lagi buka rumah, kau pun beli kau juga. Alasan macam tu, katanya macam tuha-tuha, lalu jak-jak kau meuseujid sakét, kau meugo, ai nonton dijuak tu boleh pui, nyoe jak subah, leupui, nyoe watèe beungoh jak cok minyeuk, dalam subah baru berangkat. Jak ba boh ni malam, jak ba bulèe, putreun bulèe malam, mau bak jalan, meuhapit-hapit ke dia, ai, kuh ni lewat, hana dijuak, sok dia kan, lapis tu. Dia subah. Nyang muda-muda lé bangai main futsal, poh buet beungoh jih. Nonton bola bak TV, poh 4.30 jiwoe, tuboh meusigoe lé jak man. Selamat ke, mau keumua tahu lah. Iya, uji. Kai lah. Hai ureueng hana seumayang, dah keu puyoe tu, kan? Ipoh ni. Dah ni. Kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak that cerita tanyoe. Nyan, teukalon. Nabi Muhammad malam lahé Nabi sungu malaikat geutreun. Maka lahé Nabi hana klik-klik, itanyoe kon ada abah lôn peugah bunoe, bukon aneuk klik awai ma klik. Aduh, ma, aduh, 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 aduh. Nyan na ureueng tanyoe sampai teungoh-teungoh lah. Taseuôn han lé, kulét, lagi sakét. Sakét, kulét, kecil sakét. Bro, lahé kena nyang lom, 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 lom. Maka payah lé ureueng, na ureueng kheun meunan pakon that. Ya, lôn ié na. Kadum boh ka ingat droeneuh, ilôn dukung peuet awak nyoe, inong ban peuet hawa, awak gang saboh peuet hawa lom. Ilôn agam mandum leuku hawa kubeuinong saboh teuk, padahai ka limong dah. Ka hawa lom. Nyang padahai nyang kana nyan na nyang operasi lom lam kawan. Dua boh operasi, meutai-tai operasi. Ukuran kon rak pintoe jijak rak jeunela itu. Ya kan? Tapi dia duduk kalau. Nah, ni kan. Rupanya kalau di lom. Nyang kurang na mak tuan sampai, mak tuan. Kudu atau mak droe tu. Kudu, kudu, bau lé aneuk. Ka meureunteh aneuk geukheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aneuk meudoa. Dan ka sabar aneuk. Lakoe tu hek telepon aneuk cok-cok kan dua uroe aneuk woe lé ka mita laén. Tanyoe meunyoe nyan geupeugah teungku, sampai geupeugah teungku ni kan. Pai nang gede, Pak. Oh, mak bai geupeugah nyan, oh, nyan keuh, teungku doa dah kawan. Telepon lagi, telepon HP aneuk pun. Ada apa? Ada apa lalu? Mak tuan ka geuklik nyang kurang na mak bidan lam kawan, i mak bidan pih geutamah klik. I mak bidan meuguru ka klik, klik geutamah dua. Ka klik mandum, na ilôn jeuet meukeureuja, gitu dia. Nyang lé watèe lahé teuh, ijak burông, burông, burông klik. Si burông pih lheueh klik di watèe. Lhèe boh ramai klik burông. Burông klik, itu saban lagèe ureueng inong keunong poh. Ureueng inong meunyoe keunong poh, kan? Beudôh lakoe, puam, geudeumpang, puam, reubah nyan ureueng inong geuklik irama phon, irama Bayati Suri. Cuma meunoe ureueng inong bagaih tuwoe. Bagaih tuwoe lé abah bunoe nyoe, watèe sakét, beusakét that, tapi bagaih tuwoe ureueng inong. Nyan geukeunong poh nunggu, nyan na meuhèe uroe hana peue peugah haba nyan. Nyan lhèe uroe tawoe malam keuhai ka kheun hai ho teuh nyan pat. Tapeugah icèe, icèe aneuk. Pah bak dia pah bui. Lhèe uroe mantong teuingat, peuet uroe mantong teuingat, 3 minggu mantong teuingat. Leubeh lagi satu. Ka 10 uroe geukheun lé lakoe jak tajak u matang, jak pajoh mito, jak, jak. Nibak mata ka biru nyoe keunong poh. Boh budak beuteubai bacut. Tubai gulé ho kuta blang jak pajoh miso gatok. Meureumpok ngon di tayang ngon pakan ni mata. Mupok tamèh. Tamèh mupok, gimana cara, ya? Padahai cit tamèh bak meurumpok. Kaya ho, ya, pura-pura doang. Ka? Ibu long, ibu long. Ka bah, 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 bah. Oh, bere, ya, tendok ka tengah malam, ka tepai lama. Nyan, waktu lama ka yue ka tengok, nah, tujuh betul, kan. Teka dulang malam, nyan baru irama burung cik bak jrat. Nyan tengah huk-huk nyan tengah. Ni burung ni tadi lagi. Iklik burung. Itanyong lé burung laén keupeue ka klik. Ijaweueb lé burung nyan, "Kiban ka klik?" Agé cit ka lahé lom. Ka. Teuh lahé Nabi hana klik. Sidroe hana klik. Siti Aminah, teuh neupeulahé Nabi tanyoe nunggu agé hana sakét ju. Hana geuteupeue kiban sakét. Nyan ban leubeh Nabi tanyoe. Artinya Nabi tanyoe lahé kon hana peususah ureueng chik. Itanyoe na nyang lhèe uroe hana nyang lahé. Sakét na, sakét that, tapi han tem lahé, sampai puplueng rumoh sakét, ureueng nyoe hana puplueng rumoh sakét, han tem lahé, pui beurapa tak pruet sagai. Meunyoe jameun pun hanya 2 malam ju na. Imak bidan ka geujak, ka geujaga, nyan ka dua malam, lahé hai tem. Rupanya Aminah hana sakét. Tanazzalul malaikatu war-ruh. Malaikat ka troh keunan. Rupanya geupeugah lam kitab Barzanji, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Ho trok? Apa? Asiah dan Ada lagi? Maryam. Maryam nyan mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Kubu. Pan deungoe peurumoh Imam Syafi'i. Tanda langèt deungoe dakwah nyan hana HP kan peuleueh dalam hana HP, kan nyan jaweueb laén. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Ada lawan diri. Itu dia amai yang pegang lagi. Itu mak drone pun deungoe. Asiah peurumoh Fir'aun. Cak. Watèe lahé Nabi tanyoe teucruk lahé. Teucruk geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Lagèe ureueng seumayang watèe lahé Nabi tanyoe teucruk. Lagèe ureueng seumayang jaroe bak tanoh, teuôt-teuôt, jimeupeudong. Lagèe posisi ureueng sujud, artinya Nabi tanyoe menyembah Allah. Pakon lagèe ureueng seumayang, tanda Nabi tanyoe neuba sembahyang. Ulèe meutangah. Kamu udah hadir, kamu udah hadir, kamu udah hadir. Meutangah bacut, artinya Nabi mengesahkan Allah. Watèe meutangah ulèe teuhah babah. Iteubiet su lam babah. Adik, hai adik, bangun, bangun. Ummati, ummati, ummati. Nah, ini balahi ingat ni. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Watèe keuneuk abéh umu Nabi nyoe umat lôn. Watèe bangkét lam kubu Nabi umat lôn. Bak titi siratal mustaqim, sallim ya Allah ummati. Neupeuseulamat ya Allah umat lôn. Jadi Nabi nyoe pun tengok sabe-sabe tersebut. Nyang ban sayang Nabi nyoe. Maka dukungan sayang Nabi keu nyoe wajar that nyoe tasayang keu Nabi. Rupanya Teungku geubeudôh Asiah geumat Nabi nyoe geubeuet. Watèe geubeuet han teubeut bu. Meukeumat bak tanoh geubeuet-beuet han teubeut han. Pakon han teubeut? Seandainya watèe geubeuet teubeut deuh keumaluan, meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Nyang keujeuet Nabi Muhammad teucruk lahé. Jadi tanyoe kan bu, teuh maté di lang-lang ie keunan nyang teubeut. Teucruk. Manyét ureueng Islam ka teucruk bu. Ya. Geupeugah lé Allah, bèk deuh keumaluan, bèk hina. Teuma pakon na manyét sampai teulinceueng geupeuhina kadang meubuet geutanyoe lam donya. Ya. Rupanya watèe geubeuet han teubeut geukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan kacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok geubungkôh. Watèe geubungkôh ban geubeuet barô teubeut. Nya, barô teubeut. Barô teuk geukalon muka. Luar biasa muka Nabi nyoe putéh meujeulaih. Ya wiladatan mulidan, ka lheueh khatan yauma sana. Teulahé Nabi hana meulabu ngon darah. Ya, hana iteubiet darah meusaboh tijong. Teulahé aneuk deungon keudroe darah. Teukheun lé mak bidan lahé, ka lahé, teupeu aneuk miet aneuk meuhok. Teukheun bak ayah, teupeu ié keunoe aneuk miet ka lahé. Teupeu ié saboh timang, oh, hanté saboh timang nyoe ka iteubiet darah batèe, that darah kayèe lom. Maka saboh timang cit, salio beuet keunoe. Kusiram-siram salio, meurumpok aneuk miet, bèk kaca kuah. Teukheun lé mak bidan hana 1 buleuen nyoe, 7 buleuen ka lahé. Meukarat beutôi sabai ngon Piala Dunia kali nyoe. Rupanya Nabi tanyoe geumat, teungoh geumat-mat Nabi tanyoe geucok lé malaikat. Watèe geucok lé malaikat, meugeuplueng-plueng lé malaikat. Ho geuba, geujak peuék u angkasa tadi, di langèt. Cuba di langèt, geujak peugah cicém deungon ipo, cicém Muhammad ka lahé. Nyoe keuh nyang geujanji lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk jeuet keu rahmat seukalian alam. lat batat kayèe batèe. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat u laôt geubukong. Kon geupakai dak keumawé. Jak peugah bak eungkôt-eungkôt Muhammad ka lahé, eungkôt jigrôp-grôp ju i laôt. Geucok Nabi tanyoe geupeuék keu lé u glé lam gunong. Lam uteuen rimba, jak peugah lom bak uteuen bak lam lat batat kayèe batèe binatang nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé, Muhammad, binatang sujud mandum. Bak kayèe sujud teungku. Nyan, ubena binatang sujud, keucuali nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asèe nyang hana sujud. Nyan keuh mungken nyoe peunyeubab geupeuhareuem lé Allah bui ngon asèe. Najis nyang paleng brat bak geutanyoe ureueng Islam kon bui ngon asèe. Ilih payah tasamak trok tugot sigoe lhèe tujoh goe, payah boh tanoh-tanoh lom sigoe. Nyan, bui ngon asèe nyang hana setuju teuntang lahé Nabi. Nyang keujeuet teungku bahasa jih na pro dan kontra. Hana mandum ureueng galak keu lahé Nabi. Hana. Ya, maka na ureueng nyang hana galak keu lahé Nabi. Tapeugah lam gampông nyoe, peukasi leumo dua boh sigoe, tabagi keu kaya yatim, keu fakir miskin. Setuju? Setuju. Dua droe ureueng na lagak ampun. Ha, setuju. Nyan partai Karani. Nyan babah HP lôn nyoe keu kata, "Nanti muda-muda, asai ka buleuen-buleuen ka habéh jumoh haji." Hanjeuet mulod. Hanjeuet khauri mulod, Nabi hana geuyue, nyang geuyue, geuyue seutôt Nabi, keupeue takhauri mulod. Nyan jih meuta-ta-ta. Kullu bid'ah dalalah. Nyang keu nyan, nyan nanti nyang keudeh. Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Meunyoe nyan ka peubuet, nyan bid'ah. Meunyoe bid'ah ka peubuet, tamong neuraka. Neuraka ma kah peugah. Ayo, bro. Entah ka neuraka ma jih, meunyoe ureueng mulod, nyan peugah mulod, tamong neuraka ma jih. Entah ka neuraka ma jih, mulod nyang mulod. Apakah mama keu kalok kah? Hoya cik, hoya cik, hoya cik. Hah? Peue jeuet beungèh that keu mulod Nabi? Cit taeu nyang lôn peugah malam nyoe, meunyoe tadeungoe beuhabéh dak peunang malai. Ha, kan? Kan, Nabi Muhammad mulia. Rupanya hadirin yang berbahagia, itu kelebihan. Sampai Ka'bah imusu malam lahé Nabi. Abdul Muthalib teungoh duduek sagoe Ka'bah geusadeue, geurubong, geurubung, puang, pum, pum, lé. Patong rubah meununggu. Angén dan gempa han, tapi patong geurubong, geurubung, meukulek-kulek patong. Lé Abdul Muthalib peugah lé nyang hantom beureukat. Rupanya teungoh meusadeue Nabi musu Ka'bah, wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Terkejut Abdul Muthalib. Keumai bak saboh Ka'bah geutuek. Pat babah geuh. Kan hantom kamoe su lagèe. Uji ka kamoe su malam nyoe. Uji rak nai jeuet su keuh. Teungoh geutuek-geutuek nyang jeuet sagoe su saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Dudoe kayém bu saboh-saboh teuk, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Ahli nangkai musu saboh beulandeh, "Ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas." Ya, kan? "Ya ayyuhallazina amanu." Ya. Kayém musu lom ban peuet boh sagoe musu. Ya, "Ya ayyuhar rasul." Wahai Rasul, kayém musu ban peuet boh sagoe musu. Ya, ka tu muncul tanya ayat. Ya, yang kedua. Ban peuet boh sagoe musu. Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Nah, itu yang betul. Wahai Nabi, inna arsalnaka. Kamoe utus akan engkau syahidan, yang memberi petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Watèe malam lahé, nah. Jadi Nabi Muhammad nyoe soe tukang boh nan? Peue makna Muhammad? Yang terpuji. Nyang na beuet, nyoe ka lôn peugah ureueng beuet lagèe bahasa. Nyang na beuet, neuwoe, neueu, kitab, mata imah. Kawakib Durriyah. Mata imah nahu, ya. Nahu, itu lebih buat ni dan nahu. Nah, tapi neukalon, neukalon di samping, neukalon u dalam. Nyan bak phon laju nunggu bak wassalatu wassalamu, kon phon kitab, kemudian alhamdulillah, ya. Wassalatu wassalamu, kon phon dalam. Nyan, neukalon di dalam, terjemah di dalam. Allah menyumpah dengan Muhammad nyan. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin, ya. Allah menyumpah, iman menyumpah Tuhan. Wa izzati wa jalali. La u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad binar, kheun Allah. Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn. La u'adzib, han lôn azab, hai Muhammad, man tusamma bi ismika, ureueng nyang boh nan ngon gata, binar, dalam nuraka. Trok bak nan ureueng nyang meusinan sidroe ureueng taboh nan lagèe nan Nabi na yum. Maka tanyoe kan geupeugah nan, beulagak boh nan nyoe. Hanjeuet boh nan nyoe meukadeun. Ya. Singoh innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum. Tanyoe uroe kiamat nyoe geuhôi lé Tuhan nan tanyoe dan deungon nan yah. Maka keumirai ureueng takheun beng. Maka fa ahsin asma'ikum, beujroh nan gata, beugöt boh nan. Maka nan teungku nyang awai geuhôi lam padang mahsyar, nyang Abdullah. Lagèe Asmaul Husna, ya. Nama-nama Allah. Maka jeuet boh nan nyang hana boh nan Allah. Jadi, nan Allah. Nyan nan geupeugah lam kitab, meunyoe taboh nan Allah, aneuk ijak nyan biru. Ha, cuma pui jak tu, hom cinta je lagi. Maka nan Allah nyoe keu Abdul Rahman, Abdul Rahim, ya kan? Nan Allah nyan. Maka boh meunan nyan, maka nan ureueng Abdul Rahman, Abdullah, maka nan ureueng Abdul Wahid. Abdul Wahid. Iya. Boh nan ureueng. Maka boh nan ureueng Muhammad, di ramé aneuk di rumoh boh nan Muhammad, apa beuna Muhammad apa? Hai ramé that Muhammad dalam boh nan Muhammad, lain-lain bin. Nyang bèk bak ureueng inong dah boh nan Muhammad, dura dari tadi keukak nyoe pada nua ka aman. Malah tu bukan, kan? Nyak beureukat khanduri nyoe kan, mungkin nak khanduri-khanduri rumoh kan, khanduri udép, khanduri maté kan. Nyang keu khanduri nyoe peukawen aneuk dan sebagainya. Nyan nak beureukat khanduri nyan, neuundang ureueng teungku beuna nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khanduri. Nak beureukat nyang nan Muhammad. Tapi bu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Berarti nak tanyong ho nan Muhammad nyang na pakai tok. Maksud lôn Muhammad tok nyan bèk Muhammad Ramli, ya. Bèk Muhammad Yunus. Muhammad nyan nan tok nan Muhammad. Nyan taundang Muhammad nyan beujak bak khanduri nyoe. Nak beureukat. Watèe lôn beuet bak Abu Keunirè jameun, nyan juga ada Abu Keunirè. Sampai lôn tanyong di lôn, lôn cukup kuat meunyoe saya na beuet lôn di depan lôn. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, meusti nan Muhammad, tapi di pancuri Abu kiban?" Geuseuôt Abu hana kuundang lé. Cuma bèk trok that tahun. Bèk tanyoe teuka jumpa gob pancuri, "Assalamualaikum Muhammad pancuri." Seumalam leungkah bak khanduri. Tuan Muhammad kan lima kejap. Nyan ban nan. Peue keulebihan nan Muhammad nyan? Nyan baru tapeugah. Ini keulebihan nan. Kita peugah nan Muhammad ni. Ya Allah. Nan itu leubeh Nabi nyoe. Abang kueh-kueh. Itu leubeh nan. Oh, meji jo le, nan. Nabi yang pertama diciptakan oleh Allah pun Nabi. Nabi Adam. Geupeugah Nabi Adam ngon Siti Hawa, geupeugah syurga ngon Tuhan. Apa aja dah, kena beli piamu. Hawa syurga ngon Nabi Adam. Jauh roh. Tak boleh, bro. Pokok jih geucok Nabi Adam geupeulop lam syeuruga. Watèe tinggai Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa, geukheun lé Allah bak Nabi Adam Siti Hawa, "Nyoe peue nyang na lam syeuruga nyoe nikmati laju. Nyoe bak tanyoe nyang peureulèe jeuet, jeuet, nyang peureulèe pajoh, pajoh laju. Tapi ingat, na sibak bak kayèe," geukheun lé Allah, "nyoe wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minaz zalimin." Nyoe bak kayèe nyoe nyang bèk kapeutô droe kadang. Meunyoe kapajoh boh kayèe nyoe, fatakuna minaz zalimin, kah balek pada. Gèt, ya Allah. Ilai Nabi Adam ngon Siti Hawa dua. Nah, Iblih watèe nyan, Iblih mantong udép paspor, mantong jeuet tamong lam syeuruga. Iweuda Iblih hana peue laén, Iblih nyoe geupuji rayu Nabi Adam, bèk jipeue na larangan Allah lagèe nyan. Irayu Nabi Adam beupajoh boh khuldi. Sabab han ék ieu lé Iblih Nabi Adam geumeuseunang-seunang dua geuh ngon Siti Hawa. Nyan, rupanya Iblih brôk até. Gob seunang dua geuh, jih na han ék kalon. Beujeuet na akai tanyoe model nyan. Ureueng sampéng rumoh seunang dua ngon lakoe binoe teungoh seunang geubloe moto geupeugah rumoh. Intan nyoe nyang di sampéng rumoh nyoe sagai até pulsa. Beureuloh rumoh gob, beucre gob ngon peurumoh, ibu sakét gob, nyoe keuh sifeuet-sifeuet Iblih. Nyan macam ka mita cara trok bak lueng gob ka meumasalah. Ka ijih ka tiga bro, ka bèk kik rumoh lôn, hai ucok bèk leubeueng nyan. Ija nyoe rumoh lôn bak pintoe, bak pintoe dah pu leubeueng. Hana ata Iblih nyan. Rupanya di Iblih nyan beuteubiet Nabi Adam. Rupanya di Iblih tu program Iblih nyoe berarti dudoe Nabi Adam neupajoh boh kayèe nyan, watèe pajoh geupeuteubiet lé Allah lam syeuruga. Watèe geupeuteubiet geupeugöt donya nyoe, satu. Macam ni tadi kali lepas gitu, story gitu. Kan? Kan? Oh, betul. Rupanya, teubiet Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga. Watèe ka teubiet Nabi Adam, Iblih teubiet cit. Rupanya sifeuet Iblih nyoe peureuseh lagèe sifeuet seumalu. Na teumeung seumalu? Seumalu na tom neuteumeung bak tanoh udép seumalu? Udép seumalu cit ateueh rueng gob. Iduek ateueh bak giri, iduek ateueh bak panah, peubuet seumalu nyoe. Ipeumaté bak giri nyan, bak giri peumaté. Boh watèe ka maté, ka brôk bak giri nyan, seumalu na udép. Hana, maté cit. Rupanya gob peumaté jih, maté jih. Na ureueng sifeuet meunan, Bu, gob mubèk seunang jih, jih rupanya susah até. Adak mubèk seunang gob seunang jih, ho, nyoe kon jih susah. Gob bèk kaya jih, bèk kaya. I gob lam gampông nyan bèk, keu keuchik, keu keuchik, beungoh beugeutrön keuchik nyan jih, bèk kaya. Tahu kan jih. Kok ureueng nyoe beuteumalu deh, Bu. Maka Iblih nyan geupeutreun lé Allah. Watèe geupeutreun Iblih nyan u donya, nan tuho phôn ijak Iblih. Iblih phôn itreun u donya ijak u laôt lé. Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Aci deungoe peue nyoe bèk sampoe teuk na lakoe neutukang jak u laôt, bèk kuwoe nyan kan bukan kuwoe Iblih teuh. Oh, peugah teungku akhé peugah bak dakwah. Kan. Rupanya Iblih ijak u laôt, kon jak keumawé, Bu. Kon jak manoe laôt. Peue cit Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka keunong murka Tuhan. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, ka geularang, ka geulanggar buet Tuhan, peurintah Tuhan. Nabi Adam lé. Ban deungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh peugah ju, ma bak anak jih nunggu bukon informasi model bagi bak grup ju. Ban saboh laôt ka peugah-peugah nyan. Neukalon lé Allah Taala nyoe supaya beurita nyoe bèk lé keunoe u darat. Supaya bèk lé upat-upat di binatang laén, geucok eungkôt lé Allah Taala geupinah keu lidah. Nyan, geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyang keujeuet, eungkôt hana lidah nyoe masalah. Binatang laén lam donya nyoe mandum na lidah, eungkôt uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah, leumo ubé silop tualo lidah. Meunyoe keubeue cit ubé silop tualo. Ya, ya, tapi eungkôt hana, ha, meunyoe ibu teumugée teungoh-teungoh neukheun bak mugée-mugée, tapi eungkôt ka bah nyang na lidah. Nyoe mugée bak eungkôt neucok lidah droeneuh neukheun. Maka eungkôt geupinah lidah, Tuhan. Maka galak meuupat. Nyang keujeuet ureueng nyang galak meuupat keu gob. Ya, nyang beugöt-göt. Uroe jih kon jameun nyang galak meuupat ureueng inong, uroe nyoe agak-agak meuupat dum. Keu gob. Jadi upat nyan na musti uroe nyoe peugah ngon babah, tuléh, peuék bak status, komen gob, tuléh keu gob macam-macam bak YouTube. Nah, kok jauh tuléh. Engkeu-engkeu keu gob, engkeu lôn neuku, ye, soe-soe peuék nyang bak YouTube nyan hana lôn.